Dia Nacional pa Cuida Aruba. Djasabra 25 di juli topa nos den tur skina di nos isla. Aruba ta nos tur. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas. sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Car Quest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of graniet seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Bai haci Aruba limpi riba dia pa cuida Aruba, 25 di juli den tur skina di Aruba, cuminsando for di shete or di mainta te cu dos or di atardi. Haya sa mas riba arubatanostour dot com. Dia Nacional pa cuida Aruba. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta haci hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Tur weekend ta meskos, kalor. y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Na Kooyman, bo ta haña tur loke bo mester pa kombertí bo plannan den soñonan realisá. For di vèrf pa kas, artíkulonan pa organisá, te na tur kos pa bo kurá keda bunita i muchu mas. Djis imaginá kon dushe lo sinti ora ku por fin bo proyektonan ta kla i bo por simplemente disfrutá di bo kurá bunita, bo kas den su bachi nobo i tur kos nèchi ordená. No lag'é na djis un plan, nos tin tur kos pa bo kaba e trabou. Bishita Kooyman of shop online na kooymanbv.com. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano. Pan down lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian chicken pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Aruba, felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa ranka sali ku e noticiero. Nos ta kontento di ta ei huntu ku bo un biaha mas awe pa nos pasa ratonan, bo mes sa, di informashon i hopi kos mas. Esei ta huntu den Enfoke. Nos ta bai tin like and share tambe awe. Aki rato bo ta haya sa ki tur tin pa nos like and share. Ban Gloria, weekend aki. Awe ta djabièrnè, ta fin di siman. Gloria ta warda bo i bo mes sa, na Gloria for di un ora i mei kaba bo por hiba e muchanan mira diferente pelicula cu entre otro grandinan tambe por mira i disfruta di dje. Toy Story 5 i hopi otro pelicula. Pero tambe PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, bin pasa rato dushi, stay and play tambe t'ei pa e muchanan hunga. Nos ta warda bo aya na Gloria. Bin! Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, nos t'ei pa bo na Taco Bell. P'esei bishita nos awor aki. Grandi chikito ta stima come Taco Bell y nan ta warda bo, nan ta warda ariba bo riba Sasaki na Noord Kinikini Building cu ta net patras di Corte y tambe ayanan na Santa Cruz. Figo ta keda na Bubali y na Dakota, anto bo mes por crea bo mes un pasta, bin come awo merdia, si bo tin gana di come un bon pasta, nos ta warda bo, pizza tambe nos tin pa bende. Yega cerca nos awor aki na Bubali y tambe na Dakota. Red Fish, riba Sasaki. Orange Plaza, number di telefon dos ochenta, seis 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 seis, pasa come bo piská, Quality Seafood Restaurant, nan ta bende kalkó krioyo, kabaron tambe nan ta bende bo, piská kòrá hent'é, mochi di champou, bin bishitá un rato na Aruneis Food Express, tambe ku awe ta habrí ku kumindanan ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Djesun florin ku sinkuenta sèn, Aruneis tin bo kuminda saká bo dilanti. Bo ke pork chop, bo ke cut small, beef, bo ke cutlet, tur ta bai ku su aros, su batata si bo ke, i tambe berdura tambe nan tin pa bo. Pork chop tambe nan tin pa bo. Diferente tipo di kos. Bin seka nos. Daily Feng. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular di Aruba. Bo tin gana di come un nasi goreng special, bin busca di bo. Hopi dushi mes e ta. Tambe nan tin steak a la parilla, chicken a la parilla. Nan ta warda bo tambe pa bo saboria un dushi fried rice. I tambe nan tin cut small, e 20 30 ku ta un mix di carni den un garlic sauce pica ku mi kia bo purba. Bo ta pidié ku un bowl di fried rice i lag'é sali ku su batata normal. 582 49 50, esei ta e number di telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport. Nan ta habrí ku special pero tambe merdia nan tin kumindanan pa sirbi bo. Bai na The Grand Fish, dos ochenta djesinku djesinku ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo saboreá bo wrap, bo salada i tambe bo sop. Café Marilí. Kumindanan krioyo arubiano. E ta keda nèt despues ku bo pasa Santana na di playa, e san e e rotonda bai nòrt, bo man drechi. Bai kome bo stobá wikènt aki awe tambe. Marina Pirata ta habri awe, sí, dos or di mèrdia. Dos or, dos or, dos or nan ta habri pa bo bin lunch. Entrando dos or te ku dies or bo por yega na Marina Pirata bin kome bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Bin bishita Marina Pirata awe. Bin kome bo piská. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Hopi dushi mes Kentucky ta. Nan ta warda bo na Kentucky pa bo kome dushi. Bai saboria bo kuminda na Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken. Bai buska bo galiña awe na Kentucky. I kòrda riba e popcorn chicken, new popcorn chicken, hopi dushi mes e popcorn chicken ta, baha masha dushi mes. E Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo, loto di dia, kòrda bon, loto di dia ta pará awe na un premio di nada mas i nada menos ku, awor mi ta chèk pa mi aki, pero kumpr'é loto di dia, nan tin tambe e mini mega plus ku awe 51 mil, loto di dia ta 51 mil, e loto 5 pa djasabra ta un miyon 250 mil, 1.250.000, i e mini mega plus ta pará na 440 mil. Esei ta ku e loto ke men awe 440, mañan 1.250.000. Hunga bo wega di katochi ku bo lucky tree i tambe hunga bo Instacash ta bo rebendedor preferí e mashin mes a saka e ganadó. Marichi Printing, Shirt bo ke print? Nos tin tur size, tur kolor di shirt na Marichi Printing. Kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku bo ke. Si bo tin un evento speshal, bai na Marichi Printing pa e print bo bo shirtnan. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Eden Garden ta keda na Piedra Plat i nan ta warda bo pa asina abo por busca bo cuminda merdia. Nan tin special. Mainta ta habri ocho or cu desayuno masha dushi mel. Un lugar hopi bishita, hopi gusta. Bo ta bebe bo koffie. Djadomingo tambe nan ta habri mainta. Despues misa bo ta yega trankil y disfruta di tur loke nan ta ofrece na Eden Garden. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta unda bo por haci ehercicio. Ya caba For di sinkor di mardugá nos ta habri i nos ta sera dies or djanochi. Bira miembro awe. Bingo Aruba, Tur djadumingo bo por hunga bingo. Kòrda bon ku djadumingo awo tin weganan di bingo, anto wega premionan pisá. 20 florin bo ta hunga dies wega. Anto e premionan ta kuminsá na mil florin i ta kaba na wega number dies ku 10,000 florin. P'esei hunga e ta Christmas in July, anto hopi premio ta bai tin i bo mes sa the final vault tambe ta den e wega aki ku bo kaha fuerte ku lo bo gana extra plaka. Tur esei ta Bingo Aruba, 20 florin pa e dies weganan bo hunga dies wega, Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Kaya Grandi i pa bo haya bo ticket bo por yama tambe seis 99 99 dies kuater. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes stashonal. Wak bo saboreá e wikènt akí. Awe nos ta bai rifa tambe. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Friskies ta p'e pushi, Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Prolift. Kere acorda bo cu nan tin forklifter y pallet jack, esey ta Prolift. Anto electric, gas, gasolin, diesel, tur esaki ta e forklifternan cu nos tin. Anto e pallet jacknan ta electric y tambe manual. Showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Bo ke haci bo test di sanger pa check bo sucu, pa preveni diabetes, testnan di colesterol pa preveni malesanan di curason, testnan antigeno prostatico, tur e testnan aki nos por haci na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek Crystal di Seaport Casino. Tambe mi kier acorda bo ariba molen cu tin ambiente te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Y pafo tin un truck na molen pa asina bo ta disfruta di e dushi cuminda cu nan ta ofrece. Footfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Tambe mi kier acorda bo ariba Backstage Salon cu tin su manicure y su pedicure. La Moderna pa cus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Sí, e muchanan cu ta bay scol mester nan jeansnan nobo, mester meya tambe pa bisti cu nan jeans, cu nan kets of nan sapato. Nos tin tur e tipo di meyanan cu abo tin mester. Paña pa muchanan haci ehercicio na scol, mucha homber y mucha muher, nos tin e pañanan pa abo. Ke men tanto pa mucha homber como mucha muher, pa nan aña escolar nobo ta completo, bin busca paña pa nan aya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Y mescos tambe mi kier a bisa bo cu Island Finance, Island Finance ta warda bo pa asina yuda bo cu un suma di placa. Si, cumsa scol duro cu Island Finance. Cumsa bo aña escolar fuertemente cu Island Finance. Pa bo materialnan, bo uniform, bo bukinan, bo computer. Awel, nos tin bo cubri Ku e plaka ku bo tin mester i ku nos tin kla pa bo na Island Finance. Bai buska di bo awe i kompletá bo enseñansa kompleto. Wing Tun Home Center Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Einan ta kaminda ta keda i si bo ke muebla bo kas kompleto nos tin tur loke bo tin mester aya na Wing Tun Home Center. Pasa bishitá Wing Tun ku ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center Sí, Wing Tun Home Center ta warda bo. P'esei, bai bishitá nan i kumpra tur loke bo mester pa bo kas, pa bo bar i restaurant i tambe pa bo negoshi, pa bo kushina na kas tambe. Cool Squad, San Nicolas e ta keda, anto einan ta kaminda bo por kumpra bo airco nobo nobo na prijs spesial, 429 florin. Nan tin un summer sale riba e airconan di Boreal. Bai kumpra di bo awe mes. Candle oil ta e miho azeta, e ta un bottle corá cu tapa preto, azeta pa transmission, azeta pa gear oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, tur esey bo ta haya na Candle den tur supermercado cu ta di Candle oil, e miho azeta, cumpra di bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Lottery. Sorteo di diario y Superfour ta di Bequi Lottery. Ecotec, ke bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas. Barinan pa cas, barinan pa bari pa cas y barinan pa no solamente pa cas pero tambe pa negoshi. Ecotec tinele. Busca di bo na Ecotec. Tambe corda ariba All to Car. All to Car tin servicionan pa bende bo auto. Auto pa famia, autonan SUV, pick-upnan double cab y tur tipo di auto All to Car tin pa e comunidad di Aruba. Campeon Self Service tambe ta warda bo. Campeon, pisca bo mester, weekend aki drecha bo weekend cu e pisca fresco di Campeon. Corda bay busca bo pisca. Awe, si, awe, bo ta haya dorao, bo ta haya picuda, mulato. Konofes, bin serka nos buska bo piská. E filet di pargo tambe ta warda bo na Kampion. Si bo ke nada na di weso, e filet di pargo ta warda ariba bo. Kampion Self Service ta bende frio, un frio masha gustá mes, frio di lechi, bo ta haya di pistacho, bo ta haya di strawberry, bo ta haya tambe di piña colada, bo ta haya di pinda, bo ta haya di grape. Bin Kampion buska di bo, hopi dushi mes. Smart System Security Tin bo sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Ku ora pasa un rato, nos tin patruina riba kaya ku ta yega mesora na momento ku e alarma aktivá. Smart Systems t'ei pa kuida bo. OxyPlus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. E ta kontrolá bo suku, bo kolesteròl, bo preshon, tene bo bista fuerte i i tambe tene e bo kurpa fuerte kontra grip. Tur esei ta ku OxyPlus, kumpr'é na botika Santa Cruz. Nan ta warda riba bo. Kooiman, Kooiman tin tur loke ta material pa arma bo kas paden i pafó. Tur loke bo mester pa hasi bo trabou pa bo keda kla ku bo trabounan di konstrukshon. Trabounan pa un kambio di baño, trabounan pa hasi un bunita hardin, bai na Kooiman i keda kla mesora. I e restaurantan di Wine and Dine, restaurantan di Wine and Dine, Korabon, Surfside Beach Bar, pa bou di kura di airport ta warda bo, pero no solamente Surfside Beach Bar, pero tambe bo ta haya Ke Pasa Aki na Playa ku tin lunch i dinner, Café de Plaza na Seaport, breakfast, lunch, dinner, den e área di hotel, Salt and Pepper, breakfast, lunch, dinner, tambe pa dinner bo ta haya Tango i tambe Tango i tambe Fishes and More i Sopranos por dushi ambiente den ora di anochi ku músika live i dal bo drinks. Si laga afó, bo por kore bai tambe den área di lamá, kaminda Hadi Kurari ta warda bo i tambe Mumba. Nos sei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec, Airco na playa, bo mester un airco? Nos tin e airco aki na playa i bo ta haye na Airtec. Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool, e ta situá i nan ta warda ariba bo. Nan tin e Big July Sale ariba e airconan Midea. Buska bo airco, nos ta deliver e airco pa bo. Si bo yama via telefon, nos por deliver e airco pa bo i ora ku e airco yega, nos ta kobra bo e momento ei cash of swipe pa e airco ku bo a kumpra. Ke men nan ta trese pa bo. Apex na Barcadera, si bo mester di santo pa basha, santo pa pleister. Nos tin tur loke bo mester. Nos tin cement, klinkers, bloki, pavers, santo, bin. Nos ta deliver tur kos pa bo tambe via e trucknan di Apex. Post Aruba NV. E servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode ta di Post Aruba NV. 592 0804 Laga nos hasi trabou di bode i kurir. Tambe E servisio di manda pakete pa Merka ta bek. P'esei hasi bon uso di djele via Post Aruba NV. Blossoms Restaurant ta e lugá kaminda wikènt aki bo tin ku bai kome dushi. E mesa di tempeñaki nan ta kushina bo dilanti. Pero tambe tin e mesanan di Chinese menu ku tambe ta algu ku bo bo usa ora ku a bin saka nos pa bo saboriá dushi kuminda aya na Blossoms Restaurant. Nos ta warda riba bo. Chinese menu ta kompleto den nos dining room. Un seis sinku ta e number di forenses. Ora abo ta envolvi den un aksidente ku bo vehíkulo, ta importante pa bo tuma kontakto mesora ku un seis sinku di forenses pa nan dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z, Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku A to Z mesora. Nan ta kla pa drecha bo dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Nos ta hasi trabou di konstrukshon tambe, por ehèmpel, renobashon, bijbouw, basha vloer, lanta muraya. Tur esei ta parti di e servisio ku nos por duna e komunidat di Aruba. Aruba tambe. Mi kier a corda bo ariba Atco Heavy Equipment. Apart cu nos tin equiponan pisa pa rosa tereno, basha edificio bou, transporta container, nos ta bende santo y nos ta deliver tur cos pa bo. E caliche mix, e granite stone, e unwash mix stone, tur esey ta materialnan cu ta aproba na Aruba pa e trabounan cu abo tin cu haci. P'esey tuma contacto cu nan awe mes. Office Systems Aruba Ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Kier acorda bo mesora pa bo no lubida ariba loke ta e e ordeners, pen, potlood, markers, nitmachine, envelops, cartolina, notebooks, agenda, tur loke bo mester, kalender, bin seca nos na Office Systems pasobra nos tin tur material pa e aña escolar nobo. Tambe mi kier a bisa bo cu e stoel di Seton Des ta warda riba bo y tambe e desk tambe ta warda riba bo pa asina abo por sinta trankil y traha rustig. Nos tin desknan adjustable tambe. Nagico uno nuebe uno, esey ta e number di emergencia si bo ta cliente di Nagico, pero Nagico ta sigura bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero, sigura bo vehiculo y seguro di biahe. Tur esey ta servicionan y paketenan Ku Nagico tin pa bo, pasobra Nagico t'ei huntu ku bo na momento ku bo ta papia di un seguro kompleto. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo mester kospenan pa laba outo, bo mester tapa di wiel, bo mester wiper, bo mester tapijt pa outo, taira, bateria, tools, etc. Bai na CarQuest bai buska di bo. CarQuest ta warda ariba bo. I nos ta bende piesa tambe i nos por order piesa pa bo. 24/7 Packages, esaki ta un kompania ku ta bende ticket. E ta situá nèt pariba di Wendy's Boulevard, un ofisina nechi. 24/7 Packages skibi riba dje pafó. Bo ta drenta, e personal masha atento ta kla pa atendé abo tambe ku e ticket di avion pa bo bai biaha. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. Bòter di gas chikito ta di Ecogas. Anto mi kier recorda bo mesora cu na Tanki Flip y na San Nicolas bo por cumpra bo bot di gas chikito di Ecogas. Campeon Self Service, Campeon Self Service ta ey pa bo, Campeon, si, Campeon tin bo pisca, pasa busque te cu tres or, pa weekend aki bo come pisca den un ambiente familiar. Yuca Restaurant tambe ta warda bo, Yuca Restaurant, si, Yuca. Caribbean Seafood and Grill, esaki ta e restaurant di Yuca cu ta keda patras di Royal Plaza habri djawo caba te cu nuebe ora y mei di anochi pa bo bin come bo oxtail, bo galiña stobá, bo carni stobá, bo cabaron den curry cu roti y tambe bo ta haya bo keshi yená y hopi cuminda sabroso cu nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Yuca Restaurant ta warda bo, nice lugar pa bo bishita. Tambe corda riba Bentham Bali cu ta keda tambe den Havenstraat patras di Royal Plaza. Number di telefon dos ochenta, sero kuater kuarenta, dos ochenta, sero kuater kuarenta. Nan tin un local special di kuarenta i nuebe florin pa bo saborea ku diferente e tri course ta, tri course pa bo pasa kome dushi ayanan na Bentham Bali Restaurant. Aruba nos ranka sali ku algun informashon. Laat mi dar un slok juice aki. Esta bon gitano. Tremendo. Eh, eh. Anto, déjame comenzar con alguna información que mi team bosnan. Un rato pasá tabatin un entrada hudisial i esaki tabata di parti dje tim narkótika. Nan a drenta un kas na Primavera 41, Primavera 41. Einan tin un famia ta biba i awe mainta dies or nan a haya un bishita inesperá di parti di miembronan di kuerpo polisial ku ta investigá benta di droga na adrèsnan ariba Aruba. Na momento ku bo kuminsá bende droga na un òf otro adrès, naturalmente e movishonnan ku tin dilanti di e adrès aki ta kousa ku e hendenan ku ta mira e konan aki ta kuminsá bati alarma. Sigur sigur, ora ku bo mira ku tin manera drive-thru dilanti un kas den forma straño, esei ta nifiká ku dilanti dje kas ei òf n'e kas ei por tin kosnan ilísito ta tumando lugar. I nan ta kaminda ku informashon ta drenta ariba e tipline di polis ku mesora ta kuminsá un investigashon i asta ta kuminsá vigilá e kasnan aki mesora. I asina ta logra ku na dado momento ta haya e sufisiente prueba pa por drenta e adres ku ta keda den e kaso aki, Primavera 41. Aparentemente e persona aki ta wòrdu sospechá di ta envolví den bendementu di droga. Esaki ta e persona, polis a bin pone un stul pa e sinta tambe pasobra e ta para den sol einan i pendiente su Pendiente e listramentu paden ta tin famia tambe, e sikiera su mama, ta tin tambe e ta tin tambe e un a mira un meneer ku mucha den su brasa tambe. E pero nan a baha tambe ku kachó pa asina kontrolá e e nan a baha ku kachó pa kontrolá tur loke ta tabata e den e kas pa buskeda pa droga i arma. Aki rato nos lo haya sa precies kico ta loke nan a haya den e cas. Pero pa ora aki ainda nos no sa precies, pero e inval ta garantisa pasobra aki ta e team narcotica cu ta bende, cu ta atende cu e e benta di droga na adresnan ariba Aruba. Nan ta masha activo mes y awe un biaha mas nan a drenta un otro cas y a biaha ay aki buscando droga. Y aki ta keda na Primavera 41, un detencion a cay. Aki rato nos lo tende cuanto droga of si nan a haya droga y si nan a haya arma etcetera etcetera pa nos duna bo un follow up pasobra ta awor e cos tabata cana y nos ta pendiente awor aki di parti di cuerpo policial cu bin cu algun informacion mas relaciona cu e caso di entrada hudicial na Primavera pa cu benta di droga. Kehonan ka drenta ta papia kinan tambe di Kaya Grandi, awa di pos ku ta hole fis. Esaki ta informashonnan ku a yega na nos mesa di redakshon. Esaki ta den pleno Kaya Grandi. Kinan bo mira kon awa ta subi via e sistema di riolering i pasei ma bai antayera, ayera, ayera ma bai seka. Ayera mi a bai serka Benchi Pico rato, mi a bai atendé algo, anto mi a un holó masha malo mes den Kaya Grandi kaminda ku mi a baha. Un rato despues un siudadano masha atento ta manda mi video di un situashon fasioso ku tin nèt pariba di La Moderna. Ke manera ora ei mi a aktivá mesora i mi a aktivá mesora i mi a realisá ku esaki ta e motibu di e holó stinki ku ta tin aya den kaya grandi ku e awa di pos ku ta sali for di e riolering den pleno kaya grandi den sentro di siudat. Pa loke ta otro informe tambe, e UTV-nan ketu bai ta riba kaya ku a plat negoshinan klandestino ilisito ta loke ta tumando lugar ku hürmento di UTV ku a number. I esaki ta e situashonnan ku bo ta hayaba den ku despues nan ta desgrasiá nan kurpa, despues ta ambulans mester bin, despues bo ta tende ku UTV ta malo, pero akinan bo ta mira ku tin hendenan ku den forma ilegal ta hür turista UTV ariba nos isla. Kinan bo mira kuantu video nos a haya, tur e vehíkulonan aki ta kore ku a number riba plachinan a plat. Ke men nan no ta, nan ta huur nan, pero ku a plat. I te ainda mi no por mira un departamento. Ora bo bati alarma na DTP, nan ta bisa bo nos no por ta polis. Ora bo bai seka polis, polis ta bisa bo no ta DTP. Ke men nan ta manda bo di kashi pa muraya, mientras ku tin negoshinan ilegal tumando lugar I esaki ta turistanan tambe ku ta iresponsabel bezig ku e tipo di vehíkulonan aki ku a plat ariba djele. A plat ku ta eigenlijk mester ta sea V òf MFV. Esei ta e vehíkulonan ku tin e permisonan pa hür, pa hür, no a plat. Pero dor ku tin free for all, no tin kontrol i kada biaha DTP ta manda bo seka polis, polis ta manda bo seka DTP, e ora ei fiesta ta sigui i e hendenan aki ta howon kumpra poko UTV, pega a plat riba dje, bai ariba retnan sosial, Facebook, anto promove esaki i hür esaki ku turista tambe. Pues esaki ta kehonan ku ta drentando i akinan bo por mira nan den área di Bushiribana. Kon nan ta kore i tur tabata ku a plat ku a kapta nos atenshon. Tambe nan ta manda informashon ki nan ku nan ta bisa nan unda si. Poko a poko un kandidat di taira ta birando kandidat di taira bentá ta birando un birando un dump di sushi. Mi ta kòrda na unda nan a bisa nos ku ta, pero nos tin imágen si, mester bai saka foto na unda presis esaki ta. Pero nos ta pendiente, ki rato nan ta bai chèk nan ta mand'é pa nos. E tambe tambe nos ta informashon ku nan ta bisa kinan ku tin hende ku ta hopi kontento aki rato mi ta papia riba esaki tambe pero riba Schotlandstraat ariba Schotlandstraat skucha bon esaki ta e tairenan mi ta wak na unda presis wak ta mi ta kòrda mi ta ah. Si pero taira tur e koni kon e airco y tairanan bentá e resto di airco pero mi ta kòrda presis na unda mi ta rekonosé e lugá aki hon. Huh? Lo tras di aeropuerto privá. Aha, segun mi ta banda di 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 Simon Antonio. Banda di Simon Antonio segun mi e koki ta si mi no ta herá banda di e e vèlt e e vèlt di Simon Antonio. Segun mi di banda ta nan a kuminsá tira masha hopi sushi, taira, tur kos bentá ei trasnan i esaki no ta promé biaha ku nos ta señalá e tipo di konan aki. Tin hendenan ku ta kanda den hanchinan tambe tras nan banda di Korai di airport pa mira avion subi baha. Tambe poko dia pasá nan manda nos un kantidat di sushedat ku tin bentá ei tras. Ke men pa Hendenan ta masha atento mes ultimamente. Pa loke ta den Schotlandstraat tambe, nos a tuma nota ku tin. Comerciantenan masha activo mes y por ehempel na cas di Max, cas di Max ta bende muebles den Schotlandstraat, anto net caminda cu bo ta lora caminda di Santo e banda, nan a dicidi e ora ey nan mes pa seguridad den trafico pa pone un cantidad di palet. Ademas di palet, nan mes ta zorg tambe pa mantene e area aki limpi. Nos amigunan di Cas di Max ta activo. Nos a tin contacto cu nan y nan a splica nos cu nan mes ta zorg pa atende y paga hende pa yuda tene e pasada aki limpi pa hende por cana. Dicon? Pasobra hendenan ta bin, turistanan ta djis Of nan ta bin disfruta di e area subiendo por ta vehiculonan UTV etc. Y banda, nan ta para nan auto of nan ta bin ke di banda, nan ta para nan auto kan di caminda asina aki y hende no por cana. Anto e ora ey y bo no por sali, ora bo sali cu auto tampoco bo no tin un bon bista ariba e autonan cu ta biniendo den Schotlandstraat. P'esei, den e kaso aki pa prevenshon, pa prevení, hendenan di kas di Max a disidí a disidí e ora di tene e lugá limpi, e zona, e área aki e pasada, i pone algun palèt pa evitá ku outonan ta para einan i kousando peliger pa subi kaminda i peliger tambe pa e peatonnan ku ta kana e banda. Esaki sigur ta algu di elogiá pasobra nos tambe tin ku zòrg pa e seguridat i áreanan ku mester keda limpi. Na Paradera ta tin un aksidente, na Paradera ta tin un aksidente di outo i esaki ta banda di Setco na Paradera. Einan dos outo a dal, un a dal tras di otro, e vèn chikito aki ta un vèn ku ta kore ku eis i ta deliver den áreanan mas chikito i pa dado momento un outo a pega su tras. Bo por mira si ke daño material ta hopi mes i hendenan riba kaya, nos reporteronan riba kaya a logra kapta e imágennan aki. Hopi daño material a keda tras na e vehíkulo pretu ku a dal tras di e trùk chikito aki I ta tin hende heridá tambe, segun por a komprondé, ta tin hendenan levemente heridá den e desgrasia ku tabata tin. Pues ambulans a bin, personal di ambulans a yega, a atendé ku e persona heridá i nan a bai kuné hospital. Pa motibu di e impakto el a keda heridá den su vehíkulo. Pascal, un kos ta? E auto keda friu. Ijs, ijs op daar. Dal de un truck ijs. Saki ijs. Segun mi ta truck di antin, un truck chikito ku antin pa deliver lugarnan mas chikito. Pero bia aki kos no tabata manera mester ta pasobra un auto bin dal nan tras. Ayer nos a pasa y nos a invita un persona pasobra ta tin un truck Ku nos a imágennan, ma mas ku mas ku un biaha kaba ku bisiñanan ta preokupá pasobra nan ta bisa ku den e área di Kurimiau i Boronkana nan ta yanda holó masha stinki mes i nan ta mira un trùk konstantemente ta pasa bai ariba etsetera den e besindario aki i asta nan a saka potrèt nan manda un potrèt esaki ta e trùk ku ta pasa i awe nos tin e persona ku ta Ernie Lopez cu ta di e truck di Chupapos cu ayera nos a trece dilanti y el a tuma contacto cu mi mi a bis'é bo por pasa libremente duna bo banda di medaya tambe ariba loke ta e keho cu tin rond di su truck cu segun nan ta bentando awa cu ta hole stinki den e area di Curimiao y tambe den e area di Boroncana cu ta haya holo, Curimiao tambe ta haya holo. Etcetera, etcetera. Nan ta tene vigilá òf nan a saka potrèt segun nan e ta esun ku ta pasa bente awa. E ta huntu ku nos, e ke men ku e no ta hasi e kos ei, nos ta bai tende boven di dje kiko ta loke ta su situashon. Kò bai? Bon dia. Bon tardi Speed, m'a bin pa aclaria e asunto aki. So m'a wak echt na bo sa pone expone mi potrèt di mi truck den e noticia ku ta basha awa na Curimiao. E potret ei ta saká na Barcadera. I mi ta bisa, boso ta wak riba e potret ei, mi niun momento mi no ta bashando awa einan, boso mi valvenan ta será, e truck ta pará, parkeer dilanti mi trabou i mi manera mi a bisa Speed ayer a kaba, e kos ki ta un hende, tres kos e ta, e persona ki ta un tóksiko òf e ta un persona ki ta dal un burundanga, su kabes ta yen, òf e ta un hende ki envidiá mi persona. Pa ki motibo? Boso imagina bo ta biba te na Curimiao, bo ta wak mi truck ta pasa tur dia bai basha awa tres biaha na bo banda di bo cas, manera bo ta supone bo ta. bisa, bon ta saka un video manda pa boso persona. Bo ta bai sali di Curimiao bai te Barcadera kaminda mi truck ta para, stashoná. Bo ta bai saka e potret anto mand'é pa boso plataforma i a boso a kohele, boso a shoot'e, mand'ele ariba notisia. Hopi hende yama mi, splika mi kiko a pasa, kiko a bai robes. Anto mi a bisa, no, no, mi ta bin awe pa a krea e koki. Pasobra ami ta bisa tambe, si mañana imagina bo ku ku un hende mester bisa mi, ey, Speed ta kana ku sapat di hilchi kibrá. Anto mi ta bai kohe un potret di Speed, saka, anto ku un hòmber pretu banda di dje, traha e potret ku e ta manera mantení, anto trese pa boso, anto boso ta bai kohele tambe pone riba e plataforma. En ami ta bisa, momento boso a wak e potret, boso ta wak e potret duidelijk no ta, mi no ta bashando awa. Awo mi ta komprendé Speed ta bisa mi ayera ku ku si e e persona ta mira e truck tur dia ta pasa dilanti su kas ta bai basha awa dos tres bia pa dia. E tin un los tin ki ta bin dje. Awel fásil e ora ei bin ku prueba firma un video ke datum ento tresé. Bo no bo no por bai bisa un ko anto bai saka un potret te na Barcadera anto ke truck ta parker Hasi su fechoria, boso un fechoria ta, anto mandele pa Speed, anto of pa boso plataforma, anto bini, broadcast e, anto anto fácil, ya. Kiko eigenlijk bo ta hasi banda constant ke truck? No, mi ta, mi ta, Speed, mi ta Speed, mi ta chika post tur kaminda. Mi ta chika post di San Nicolas pa playa, di di Noord pa playa. Tur kaminda mi ta chika post. Kaminda ku nan yama mi pa chika post, mi ta bai chika post. Mi tin hopi hende konosí tambe, mi ta bai bishitá hendenan ku alaves ora mi ta riba mi kaminda mi ta pasa. Ma mi ta chika post tur kaminda. By the way, mi tin kaminda ku mi ta chika post dos bia, tres bia pa siman. Siman. Pa siman. Awo, awo kiko ku mi hasi? No, nan yama mi bisa mi, no, yama otro hende, mi ke men, Of e ora miho sere sere koi boso. Ja. Ma e ta e ta ok, ma mi ta bisa un bia mas. E kos ke e persona ki tin tres motibo mi ta supone. E ta e ta un toksiko, of e ta un hende ku ta dal burundanga, of e tin un envidia kontra mi persona. Boso si e ta un hende ku e ke hasi kos manera e ta, e ora e ta firma mi, anto trese video. No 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 koy un potret. Nan nan a manda un video pero e e e di un video un minuut y pico ku mi no a pasa pero Aha. pero Bo maki mustra mi ora mi mi ta mi ta hopi mi ta hopi. Nan nan ta insisti ku No mi ke lo mi ke wak e video lo mi ta mi lo ta hopi kontent si mi Mi wak ta e video. spera ku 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 e e e koki wòrdu aklariá i Ja. i pasobra wak hende ta masha atento mes. Si si si. Ami no wak bo basha awa pero loke mi por bisa bo si ku hende ta masha atento No, mes. ba kabe bisa bo tin un video. No, no. Ese mi lo No, no. kera wak, no? Mi, mi tin un video, mi tin un video. Ah, ok, pero ok. eigenlijk bo a bisa mi i nan bo truck ta para. Si, nan mi truck ta para tur dia. Ora bo a bisa nan ayer na radio ku i nan bo truck ta para, bo a manda mi, e hende a bisa mi, no, pero bo no bibi nan, bo di bo no ratak. No, ma e bar, e nan mi ta traha, Speed. E nan mi ta Ah. traha barkadera. No, pero esun, esun di Curimia. No, e truck, caminda e truck ta pará. No, na, esei ta un potrek ku nan saka di Aha. truck, pero ora e caminda ku e truck ta pasa, como bisa No, bo. mi ta biba na Santa Cruz, sigur ku Ah, si. dor ku bo bisa Mi mi ta di yera- rancho, ma mi ta biba na Santa Aha, Cruz. dor ku bo bisa mi Si. ku truck ta para na Curimiao, anto ora, ora nan bisa mi, no, pero e homber ta biba na Curataka, ke mi Ah, hende ta masha correcto. atento mes ariba e Pa bo truck. wak kon leu nan ta. Esei ke Si. men ku nan ta bezig ta monitor mi unda mi ta biba tambe. Awo falta Nan ta nan volg bo. nan ta nan Pesei, esei ke men e ta pesei. un persona tóksiko bo son. Imagina bo, e ta bai wak unda mi ta biba, unda mi ta traha, ma e no e no ta saka e video ku mi ta bashando. E ta un tóksiko, e ta un persona bruhá. Ok, mi ta spera ku e e koki wòrdu aklariá i E maki mi yama mi tambe, bo sa e tin mi number, e por a yama mi. Ah, e tin bo number, si, bo tin Si, rason. klaro, e por yama mi, E ta riba bisa mi. truck. Bo ku E ta un persona bruhá, e ta un tóksiko. Wel, e ora ei mi ta spera ku ku Por ta un hende ku ta dal un poko kos malu ei. Por ta pa e próksimo siman e holó ta bai. Enton e ora Oh, esei ya. men ku por ta e ora e ta aliviá. Ya, ya. Bo mi, bo skirbi pasa, laga nos alkriá tambe. Tin bia mi ta skucha speed ta bisa hopi bia no, mi no ta bai defendé yun truck kinan tambe. Mi no a ta bisa bai ku bo truck no tin No, papel. no, no, mi no ta, mi no, A no, mi bisa di hopi truck ta kore ku no ta gekeur. No, no, no. Mi no ta bai defendé yun truck, yun chauffeur di truck i yun kunukero tampoko. Tene kuenta ku awi habon nos no por basha na barkadera, ni vèt nos no por mak di basha na barkadera. Nan ta bisa ku nos ta mata e bakteria. Awo, Speed ta haña kabrito desèmber, tòg? Oke, e persona ku tin ku tin ku tin kosecha di kabrito, e tin hoi, e tin e mata ku ta yama hoi. Nan mester hopi awa, nan ta pidi ami òf nan ta pidi otro trùknan ku tin awa limpi hiba awa pa nan. Boso, Speed si ke su kabrito pa kome fin aña, desèmber. Awo si no tin hoy nan por come cuminda pa nan pa Speed haña cabrito pa come. Ma tur hende ke biba haña cabrito ma yun hende no sa ki esfuerso esun ku a cria cabrito cuanto cu a tin pa. Anto by the way e awa nos ta basha na barcadera por nada esei ke men ku no ta bale la pena pa bai tira e un otro caminda pasobra na barcadera. Yon truck no ta paga pa basha awa. Tur truck ta free. No, un tempo candidato a baha, ora cu nan bay Zeewijk. No, esey ta otro cuenta. Nan a, mas cu 50% di e truck no tabata bin mas planta pa basha awa. Y mi sa cu e problema di awa di, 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 di laundry, esey ta un problema cu e machine no ta bisa cu nan ta daña machine. Correctamente. E ora e awa tin cu bay un caminda. Gobierno no a zorg pa e awa aki bay ningun caminda. E ora automaticamente mi no sa unda e awa aki ta E bayendo. awa tin cu bay un caminda, toch? E ora nan ta hib'é otro kaminda den Oh, otro esei ke mi, lugar. esei, esei mi explicabo. Pero e awa ei, e awa ei tambe sa hole, no? No, claro, e awa ei habon tampoko no ta hole dushi. E ta hore, e ta hore flor. E ta hore e producto. Ma bene mi explicabo, si nos tur como truck driver bisa, ok, nos no ta hiba awa mas pa kunukeronan, seke mi mañan, december ta djis aki, Speed ni un ni André ni Patrick no tin cabrito mas pa come boso un tin hoy pa e cabrito nan come. Ya. Awel rumannan, Sey ke men koki di papay man ku man. Mi ta bisa bosonan ku ta kore truck pa boso paga tino pasobra awendia tur hende ta graba ku telefon Ah, claro. i tur hende ta manda Ku tur materialnan su derecho. etcetera etcetera. Ku su tur derecho. Ma si e ta sali di Curimiao, imagina bo, binti barcadera pa saca mi potrè o pa wak unda mi ta biba na Urataca. Pero e potrè E riba maki di yama Facebook? E potrè riba bo Facebook? No, mi no tin Facebook. Ta hende yama mi. Ok. Na tin un, bo tin, bo tin hopi siguidor ku ta sigui bo. No, no, Ma mi hende sa. yama mi, hende na a ey kita bai robes. Anto, p'esei mi a saki potret ku e truck ta pará na Barcadera, mi a manda bo. Esei ta potret nan a sak'é na Barcadera, mand'é pa boso. Ya. Tur loke mi ta bisa tur koremente, koredor di truck, Na dado momento ku abo por ta bo ta biba na Santa Cruz o bo ta biba na Dakota, bo ta biba unda ku ta, bo tin bo rancho, unda ku ta no, unda ku no abo en general. Anto bo tin truck, bo tin servicio di truck, anto ba di bo kas mes e bo ta basha awa pa laga holi stinki na bo kas ni rond di bo kas. Anto bo ta hiba e awanan aki di bia den un forma clandestino otro kaminda ku ta bira un molester. Anto ora e holó kusa bin e hendenan ta kuminsa keha i nan ta kuminsa vigilá Kua truck etc ku sa graba i nan ta mand'é. Den e kaso aki ta tin un keho, nan ta bisa ku ta bo truck i abo bo ta bisa mi ku abo ta awa limpio bo ta hiba of bo ta chupa pos i banda bo no ta basha awe nan? Bo no ta basha awe nan? Tres un video, tres un video. Pero bo no ta basha awe nan? Basha, p'esei mi a kaba di splika speed. Awe laundry y ni vet no mag di bay barcadera, no por Pero bashé. esey ta loke bo ta basha Ami por no ta chica vet, mi no ta, letterlijk mi No, no pero ta esun, chupa esun, vet. esun di laundry. Habon mi ta hiba pa nan, boso nan ta cria cabrito. Na Curimiao? Na Curimiao, nan ta cria cabrito. Awor mi no ta bay, si mi ta bisa mi ta bay tres bia pa dia, no, e no ta tampoco, si e no ta bera. Ora tin. Ora cu tin. Seke men si, si e persona por reta mi, manda mi un video cu mi a bay tres bia e dia ey, lo mi, lo mi ta keda hopi contento di wak e video ey. Pero Si eh, bo tin vi, si bo tin no, no, video, no. ma, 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 mandami. No, Mi, pero mi ta hopi interesá pa wak Nan ta asina. bisa tin un holosi, ke men, Ah, ok. probablemente Ah, wa, si e me cabe awa, di- e awa ku bo ta bashando na Curimiao i nan pa e kabritonan, tin un holó ku e ta, e p'esei nan a kuminsá keha, pero Awi Londi no ta ole flor, lo risibi. No, no, mi sa, mi sa, mi sa. Pero pa bo djis komprondé No, mi kiko ta a komprendé, pone mi ku ta e kore komprendé, mi aki ta ku komprendé nan sakando. doló tambe si. Nan maki yama mi si, no? Pak di un hende ke pa nan un toki nan so. Na Sabanilla bou, bien caminda tin e problema aki ku truck tin basha awa supuestamente di laundry y ku e holó ta bin. Anto ora ei eigenlijk dor ku no tin control y e koke bai firman paso abo ta basha awa di laundry. Tin hende ta basha awa séptico den cierto áreanan. Anto tur, no, mi ta djis bisa bo, anto aunke bo bisa nan ku ta awa séptico, nan ta bira bisa bo, no, ta awa di laundry. Ya, mi tin, mi tin laboratorio pa test, pero tur e konan aki no mag eigenlijk. Pero dor ku a laga e koki bai firman i no tin control, no tin control, departamento no ta controla, e ta bira un free for all. Pasobra awor ki ta menos truck, Mi por bisa bo den cifra cu ta yegando como 50% menos, menos di 50%, nos a entrevista hende na Zeewijk tempo cu e lugar cera, tabata yega e e lugar na na Awor e awor planta. ki tin un averahe di 160 truck ta yega pa dia. Ey na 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 Barcadera, na 160 truck pa dia. Ok. 140. Mi mi sa puntra nan, nan ta bisa mi. Wel, hermano, danki pa pasa un rato Hey, aclarar e danki koki. pa Mi ta boso spera banda cu tambe. e bisiña a comprende. E maki yama mi. I E of e WhatsApp mi tambe. Eyfo nos ta bisa wakaya. Paso nan No, nan semper, nan ta semper lur wakaya, di semper bo i nan ta wakaya. lur di otro. Sí. Bo mester con cu tu bai. No, ma e maki di manda un WhatsApp. E tin bo number. Bon? Ok, sí, claro. Osea, e tin bo truck. E tin mi truck. E yama mi. Bai poco Mi por poco. mi chica post pe por nada dan. Tranquilo, tranquilo. Bai poco poco ruman. Esei ta e ciudadano di e truck y y cu informacionnan cu nos kier a trece e pa duna su banda pasobra e ke men cu e no ta contento cu e reaccion di e e ciudadano. Pascal ki tin? Esaki ta mañana dia di limpia Aruba. Hasi limpi spit. No, palabra no palabra malo. No, Si bo ta mal pensa, ta pensa malo. Na Kòrsou, ora bo bisa, mi ta bai limpia mi kurá. Asina ta, na Kòrsou asina e palabra ta. Na Aruba, supuestamente, limpia ta manera un palabra di otro mundo. Limpia ta ora bo ta hasi limpi. Ya, dal bai. Ayera durante henter dia tabatin un situacion cu e ciudadano Lloyd Hickinson. Den e caso aki el a e ta e homber cu a maltrata un otro cliente den Happy Days Care, un cas di anciano of lugar di adulto mayor, cas di cuido. Y el a maltrata un meneer Sivenger di 79 aña malamente, mand'e hospital cu brasa kibra, fractura diferente caminda, cara, etcetera. Y ta resulta cu e meneer aki tin un problema. Nan ta bisa cu e tin un problema mental. El a keda un aña y cinco luna den e lugar ey. Nan ta bisa den cu nan no a haya problema cu ne, nan no por a nota nada straño na dje te dia ey cu el a comete acto durante oranan di marduga. Y polis a detene y dado momento djeranson atardi ora cu fiscal a pidi pa prolonga su detencion, e hues comisario a haña cu e meneer no ta apto pa ta cera. Pa motibo mental, fisico, e meneer ki mester ayudo binticuatro ora pa dia, mester bañ'é, mester yud'é pa haci su asuntonan personal, higienico y ni polis ni cuerpo especial Arubano cu ta cuida preso no ta prepara pa atende un hende asina binticuatro ora pa dia. Pa cual motibo hues comisario a ordena pa pone den libertad mesora, bao condicion. Mand'é cas bao condicion. Asey tabata e splicacion di Ministerio Publico cu a haye for di corte. Awo e fiscalnan of Ministerio Publico no tabata contento cu e decision di corte, pero atrobe hues tin e ultimo palabra. E ora e Ministerio Publico mester a informa polis cu laga e meneer ki bay. Y ora cu polis a bisa e meneer bo por dal bay, e meneer ke men bay unda? Mi di caminda di bay. Ora cu a yama e cas di cuido pa nan bin buske, nan a bisa no, Akinan bo bin mas. Pasobra tur e otro pashèntnan i klientenan eidan awor ta sinti nan mes menasá òf no lo no ke keda den e kas di kuido si e meneer ke bin bèk. Famia aparentemente e no tin na Aruba. E tin un ruman hòmber ku ruman muhé na Sint Maarten. Aparentemente e ruman muhé tabata paga p'e pa e keda den e kas di kuido na Aruba. Pero e tin yu kinan òf e tin yu e ta su so ku Dios. Anto ora ku a pasa bintikuater ora, kasi bintikuater ora, mèrdia tardi nan a laga e kabei djaranson. Ayera mèrdia den enfoke ainda e hòmber sinta afó. I bintikuater ora bai live a mustra un hòmber sintá pafó, polis a dun'é awa, dun'é kuminda pa preso, pero no por hasi nada mas p'e. I un tin hende bai busk'é, e den kas, e den kaminda di biba, gewoon. Su so cu Dios. Pero na momento cu nos a publica y trece informacion aki, Aruba bira hals over de kop. Pasobra e mesun ora cu nos a tey, ya nan a instrui e polisnan pa bay busca manera di haci algo cu e meneer. P'esey bo mira e dos polisnan cu hanskun bisti ta busca manera di lant'é. Nan a lant'é y hink'é den un patruya y nan a bay bah'é na Sociale Zaken. Segun mi ta na Lagunweg einan. Kinan me. Nan a yega, bah'é y bai. O claro, probablemente cuerpo policial no ta bai gana un premio pa e e parti aki, pero e si polis no a tuma e accion ey, niun otro departamento lo no a activa. Ke men ora ku a baha e meneer na sociale zaken, e trahadornan social a rabia, a yama polis bisa, pero paki bo ta esaki nan? A nos tin lugar p'e. Polis bisa, pero aki tampoco no lugar p'e. Pero bosnan ta Departamento di Asunto Social, bosnan busca un solucion. Y te cu seis or di atardi, claro bon, e lugar cera cuatro or, mi sa ki ora e ambtenaarnan ta bay cas. Un par ta bay cas mas trempan hasta. Pero ora e lugar cera, ainda e meneer sinta dilanti di nos sociale zaken, anto e ora a forsa e trahador socialnan, trahadornan social pa busca un solucion. Y na sociale zaken nan no por haña solucion. Nan a bay te na minister, minister a yama otro minister. Dado momento cu nos a publica e noticia nan ta preocupa pasobra binticuatro ora sa tur cos. Claro, nos ta prome di noticia y nos semper ta ke pueblo. Y. Te den oranan di anochi a logra haña un sentro di adikto kaminda ku a opta pa tuma e manera pa un anochi, pa ayera. Pasa un eksepshon pa rasonnan humanitario, laga e meneer pasa un anochi, e por baña, drumi, pero e lugá, e sentro ei tampoko ta bisa adelantá, no ta apto pa un persona asina. Mi no sa na Aruba cual lugar tin cu ta prepara pa yuda 24 ora pa dia un hende asina aki. Aparentemente Respaldo tin nuebe lugar y tur ta yen. Tur ta yen. Awo, Pascal, akinan un ta laba man pasobra hues comisario sa cu e por cana un caminda via corte pa e persona ki haya su lugar. Nan ku tin e poder pa hasi tipo di konan aki bisa howon e no ta apto pa sinta su kastigo, mi ta laba man, anto bou kondishon nos ta mandele kon yama? Nos ta mand'e kas bou kondishon. Esei e prome ka laba man. Pram, pram, pram. El a sali, el a keda un dia, pasa entero anochi dilanti wak di polis. Te ora binticuater ora a yega merdia esaki nan, nos a pas'é den enfoke y eynan presion a bini riba polis, presion di polis di ami tampoco, e no ta mi problema, nan a coge, nan a hib'é tambe sociale zaken. Sociale zaken ta bira, ta bisa. Nan tin, nan tin lugar. Nan tin lugar. Anto ora asina un ta laba man di otro, asina un ta coge. Ma Hues comisario a coge, dice oke, di mi ta cla, e no ta apto, ami ta hues, mi dicidí si ta keda sera si of no, bam, laga e bay, polis a bisa, bo aki nan no ta sociale werker nos ta, y nos no ta un Hotel. hotel tampoco, ke men e ora ei nos ta hib'é na sociale zaken, mientras cu e hendenan a studia trabounan di asuntonan social, na Hulanda, na unda, rond mundo, ta trahando den, ke men a nan mester por sa. Anto, Ayer si no ruman tra. ta danki Dios, en bini masha bien a tarde, pasobra bo no ban daña tur na weekend. Ah, bueno. So nan a bisa bo, ni me cas cu ator. Ayer tin trahador social traha te laat. Y, y mi tin noticia pa boso, awe boso ta bolbe traha te laat, paso e cas di adicto bisa, awe e no ta keda. Ke men, sa si na cas di e director di asunto social of ta unda e ta bay Ami ta keda. kere un bon lugar ta pa esun la ke bay prome. Pone un stoel dilanti di e riba e acera na cas di e hues comisario, Anto pone sinti nan. Anto e bisa hues comisario atende cune pasobra tur hende ka hera mata hende, pero aba lag'e bay. Anto e ora e lag'e sinti dilanti cas di hues comisario einan, e busca un solucion p'e. Pasobra el a laba man di bia, a bisa no, e no ta apto. Awel e ora si e no ta apto, e no por ta un molester pa comunidad, e por sinti dilanti bo cas tambe, trankil, pasobra e no ta un problema, e no ta un molester pa hende. Pero ademas di esey, E guy aki ta un comedy man tambe no. Esey na bisa. E ta un comedy man. E sa, bo mira polis ta cargu'e manera ta hunga ke bo cana e bo haci kico. Ruman, ora den e cas di cuido, e ta cana bon bon. Pela yega na e persona di 79 aña, pasobra awor ki hende ta bisa, tin un video dje ayera ora polis ta lant'e. Wak e. Pasobra ayera, ora bo wak polis ta mane kibra nan lomba. Pa lanta e hòmber aki ku nan hanskun, anto e ta hasi manera kasi un pok kana, ha, mi ta bisa bo, e kos aki ta manera gewoonweg wega riba wega. Pasobra nan ta bisa nos ku na e kas di kuido e no tabata asina. E ta kana bon bon, ok, e ta cana, e ta, e tabata meneer sinta einan, pero tin un ora polis a lant'é, e ta haci su drama. Pero el a yega na meneer Sivenger. Esaki ta den cas di cuido. Den cas di cuido. E ta bon bon. Pero ora cu e mira polis, e ta bira Lam. Raul Lamundaray. E ta bira actor di pelicula. Anteori e ta haci manera cu e ta e por cana, e ta kico, pero e ta bon bon. Pasobra ora mi a mira polis bay cune, Mas un pregunta na un persona ku tabata traha den e kas di kuido. Mi si, pero e meneer ki di baina e por kana. Polis mester karg'é, lei e, ta mustra malo. Ta kon un hòmber asina por a maltratá meneer Sivenger di 79 aña na e forma ku nan a maltratá e meneer? Anto e di ku mi, no, anto asina e ta den e kas di kuido, e ta un ròl. E kas di kuido ta bon bon, pero ora ku e ta dilanti di kamera e ta e ta bira aktor. I den e kaso aki ban mira kiko ta pasa kuné awo, un tin kaminda pa e keda. E ruman e ruman di Sint Maarten bo bin manda busk'é, manda busk'é hiba Sint Maarten. Wak wak e komedia aki. Bo ta komand'é, esaki ta e video ku nos kier a bisa bo. Tur loke ta hasiendo akinan ta puru komedia. Wel, el a bai ku su komedia, polis a lei e, no por a ke den un outo di polis, bah'é na sociale zaken, anto bi sociale zaken nos tin un regalo pa bo, a teki, deal kuné. Anto e ora e e awo te den ora di anochi sociale zaken a luga p'e. Awo kolega bisa nos ayera ku e nan por nan por entrevist'é pasobra e ta papia un pataká, e no ta kiko, ke men e ta hunga su ròl nechi nechi, p'esei polis no por interog'é tampoko, recherche, e ora ei nan mester e ora ei obligatoriamente lag'é bai. E ta wak unda ta kana si, e ta lanta su wowo. E ta wak di unda ta bai pendal di kabes den muraya. E ta dje kense i e no ta. Ke mende kon aki ta comedy. E guy ki ta un komediante completo. Parse ke el a haña un stroke, anto el a keda malo. Pasobra ora mi a puntra, tradishonalmente un hende di 62 aña den nos sosiedat no ta konsiderá bieu. Te ku bo mester bai den un kas di kuido kaba ku 62 aña. A bisa mi si bo a un stroke. Anto ya, e tin problema pa kana, kiko. Pero ku tur e problemanan ei, i manera ke ta mustra masha manera e tin hopi problema físiko. E ta tin problema físiko ora el a maltratá meneer Zivinger. Ke men duele duele no tin tampoko. Tin empatia ku hende grandi, ta komprondé. Pero mester tin empatia ku meneer Zivinger tambe. Pasobra e ta drumi den hospital luchando pa su bida i esaki awoki un tin kaminda di keda. Awel, buska bo kaminda ruman òf si bo famia na Sint Maarten, laga nan manda un pasashi, pone riba avion i mand'é Sint Maarten pa bira un problema di Sint Maarten. No bira un problema di Aruba pasobra nos no tin ni pa nos meun hendenan. Kòrda pa nos ta kas pa otro hendenan. Ke men awor ke bin deskubrí i Sociale Zaken a pasa dor di dje ayera ku na Aruba no tin un instansia, un sentro, un lugá di kuido pa kuida hende 24 ora pa dia ku mester hopi atenshon i hopi kuido. Anto Awor nos ta meimei di e problema aki i ayer anochi nan kaminda di drumi, pero e kaminda di drumi di ayer anochi bisa nan awe den dia pasa busk'é. Pasobra aki e no por keda si no nan ta pone porta afó. Ke men awor a bira un problema mas grandi i e ruman ku ta esun ku ta paga tur luna pa e keda na e kas di kuido un ta respondé diripiente i e ke duna kuenta di ku bin Aruba buska su ruman. Bai hib'é Sint Maarten seka dje i tene na kas einan. Pero nos no sa si nan ta bai lag'é bai, si lo biaha, pasobra nan spiritu Nan di ku bisa nos, nan di ku e nos, tin kondishon. Ma kab'é informashon wor aki ku e ta na hospice, nan ta bezig trahando lugá pa e bai. Ke men pa respijtzorg, mi no sa. Aparentemente slachtofferhulp ta bezig ku e ko pa nan wak si nan por akomod'é na hospice den ora djawe tardi. Esei ta informashon preliminar ku nos ta hayando. Pues nos ta bay keda pendiente. Hospice segun mi ta kaminda. Nan kuida nan kurpi den, pues e hòmber bira agresivo. So, e ta mustra bieu, mane kansá, pero leu leu e ta un djimbi i e ta bati hende ku su looprek. Ta pasobra ta ke looprek ei el a maltratá e meneer Zivinger, ke men ban wak, ke men awor kin tin kaminda pa e keda, e departamento di gobièrnu ta riba abou pa buska un lugá kaminda ku por pone meneer Lloyd Hickinson ku di 62 aña di edat ku awor bira un problema sosial pa Aruba. E ta eigenlijk un problema penal pasobra el a hasi un akto kriminal, pero dor di su situashon físiko i mental, hues komisario a ordená su libertat kondishonal, pero awor tin bia bo ta mira no, un hues sinta den èrko por tuma un desishon e momento ei, i e desishon por ta hurídiko, penal, whatever, pero ku tin reperkushon. Awor e desishon di e hues ei a pone henter e aparato gubernamental te na nivel di ministro traha yera sin fin paso meneer un tin un tin pa riba un tin pa abou enton mester a busca un caminda pa pone y pa e por keda pa e por hospeda pero e niun caminda no kere pasobra nan sa kiko el a haci y bo bay keda den un centro cu mas hende ata ata marduga e homber lanta loco e haya su su atakenan e bira agresivo bringa maltrata hende. Ñoe no ke. Anto e ora awor ke aparentemente nan ta push'é na hospice, ban mira. Pero famia tin ku respondé, esei ta e promé yamá. No, no, gobièrnu no por ta mama ku tata di tur hende. Si ta bo tata e ta, ta bo ruman e ta, ta bo tio, bo omo, whatever, bo tin ku para responsabel p'e. Pasobra awoki aparentemente ni famia kinan. Esei ta e solushon. Shownan awe te dia, like en share na momentonan aki pasobra ta e momento pa bo bai riba e Facebook page di binticuater ora kaminda Enfoke ta live na es momentonan aki Enfoke ta live pa bo gana premio. Awe nos tin, wak aki, Kaha di serbes balashi tapa kòrá tres ganadó ta bai tin. Bo ta bai haya tambe un di nan òf tur ta haya teketnan di loto pa awe i pa mañan. Awe i mañan. Mañan ta dia di un miyon, mas ku un miyon i awe tambe tin premio grandi ku Mini Mega Plus. Tambe bo ta haya Buskuchi Festival. E karchinan di Bingo Aruba paso Bingo Aruba djadumingo tin premio grandi grandi grandi. Seis chens, seis chens. Tambe akinan bo tin cups di binticuater ora, Bingo Aruba, Lotto y no lubida cu esun cu bin prome cu gana ta escoge e premio mas grandi sikier caminda ta haya e caha di cerbes, e ta haya un macutu regalo di Bingo Aruba. Macuto regalo. Kico bo tin cu haci? Bay riba Facebook page di 24 ora cu ta live as we speak. Na e momentonan aki cu Enfoke bo ta djis like and share y bo ta gana premio. Ke men esun cu bin prome ora ke gana, ora cu nos anuncia ganador, e por escoge esun ke kier. Ke men e por haya su cerbes cu su macuto di Bingo Aruba, e otronan ta bay haya. E ora ei kai serbes ku buskuchi, ku teketan di loto, ku teketan di bingo Aruba, ku cups, hasta e marker pa bo hunga bo wega di bingo, bo tin chèns di bai kuné tambe. Tur esakinan ta premionan ku nos tin pa e komunidat di Aruba awe. Asina ta nos ta warda ariba bo. Aruba, laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Nos ta pendiente na e momentonan aki pasobra Lian Songs ta den gran forma. Sí, Lian Songs ta den gran forma pasobra nan ta bai tin e Kids Fest tambe den luna di augustus. Pero aki rato nos ta bai kombersá ku nan pa nan mes konta bo ki tur ta loke Lian Songs tin. Ademas ku bo bin shop dushi, manera bo drenta na bo man robes bo ta haya kos dushi. Bo dilanti bo ta haya e fruta. Patras bo ta haya kaniseria kompleto. I asina tin un kantidat di kos mas. Nan tin nan bakery, nan tin bolo, nan tin hopi kos speshal. Pero ta bai tin un Kids Fest tambe na Lee and Sons Food Market dia ocho di augustus. Anto Oriana Tilman i Marlene Maduro t'e karanan di Lee and Sons ku ta bin kombersá ku bo na es momentonan aki pa asina nan splika bo kon ta ku e preparashon pasobra ocho di augustus ta bira un lokura total. Ta un regalo di Lee and Sons pa e muchanan ku por bin for di dies or te ku tres or i E servisio paden ta sigui meskos, ta bai tin koi kome tambe einan i un kantidat di koi hunga pa e muchanan ku yen di otro aktividatnan ku nan tin prepará. Kon bai ku boso? Super, mane semper. Doshi no? Hopi excited. Hopi excited. Konta nos un tiki, boso anda preparando un kon masha bunita mes atrobe pa e muchanan. E lugar aki ta hoon su parke lot ta bira, su parke lot grandi ta bira chikito. Correcto, correcto. Nos tin nos tremendo Kids Fest prepara pa un y tur p'e muchanan. E ta den e temporada di vakantie aki, dus e ta riba un djasabra ocho di augustus di dies or di mainta te cu tres or di atardi. Nos ta coy un area di Lianson su parking lot, anto nos ta convirtiele den un mini Disney e dia einanan cu diferente actividadnan pa e muchanan por bin disfruta den famia. E evento aki ta uno totalmente gratis, dus e muchanan no tin ku paga pa drenta, nan no tin ku paga pa e weganan, ta bai tin premio, nos ta bai ta partiendo tambe diferente regalitos. I di mes tin e food stationsnan si, unda ku e oudersnan por kumpra un koi bebe òf un koi kome aserka pa e muchanan. Liansons tambe mes ta habrí e dia einanan di shete or i mainta te ku ocho or di anochi. Dus si bo ta na e evento bo por drenta libremente tambe na e supermerkado, hasi bo kompras, bo por kumpra na e food buffet, na e coffee corner. Pero e main thing e dia einanan ta e Kids Fest pa e muchanan por bin i gosa di e fiesta ku nos tin prepará pa nan. Oriana, kon e muchanan ta gosa ora ku kos bo tambe devolví? Sí, of course. Sí, tin actividadnan leuk ku nos tin prepará. Tin dino jump. Carousels, tambe nos tin water slides, dus pa nan kore bin ku nan badpak pa kambia. Serbeta pa kore den outo tambe. Of course. I tambe e muchanan ta bai hunga weganan unda nan por gana premio. I ta bai tin hopi giveawaysnan i tambe sorpresanan henter e dia. Tambe ta bai tin personahenan di Disney. Dus karikaturanan pa nan sinti nan mes manera nan ta bayendo Disney World. Esei nos kier a trese na e evento. I nan por saka potret kuné, ta bai tin photo boothsnan ku tambe nan por krea memoria ku nan famia. Dus eseinan ta bai tei. Pitbull Singersnan tambe ta bai bini pa nan hasi un presentashon di baile i kanta pa e muchanan. Sí. Tambe nan mester kòrda bin ku nan buki di prèt. Eiden nan tin un coupon di ku nan por usa pa haña popcorn òf cotton candy gratis e dianan ei. Hopi bon. Un kos kompleto. I bosnan tin un team di Lian Songs pa atendé i cater tur e muchanan aki. Korekto, nos tin nos team tur aña, nos team ta di mes regalá nos nan tempo i nan ta bin yen di energia pa asina ki nan na entrada kaba pa risibí e muchanan. Nos tin tambe di mes hopi partnersnan, hopi vendors tambe ku ta aportá na e evento aki pa hasié grandi. Dus asina ki nan nos ta bai tin e station di sunblock tambe na e entrada pa e muchanan. Nos ta risibí e muchanan, tur mucha ta risibí un raffle ticket pa door prizes. Dus aparte di e weganan ku nan por hasi pa gana premio, ku esei Lionel ta bai hoste, Lionel Dirks ku su Kerekantenchi Party Explosion. Nan por gana premio, pero tur mucha ta haya un ticket. Esei nan ta tira den tombola, anto na final di e evento, dus net prome ku tres or, nos ta bai anunsia Tur e ganadornan tin ongeveer 30 premio. Pensa riba gift cardsnan, pensa riba baskets, pensa riba gadgets. Dus asina ki nanan nos tin diferente premio i un super day pa e muchanan prepará. Super day, esei ta e palabra. Super day. Super day. No, mi ta contento cu bosnan ta haci tipo di eventonan aki. Ta bay cay riba un djasabra, correcto? Si, e ta riba un djasabra, dus asina ki nanan tu, ne hopi hende tin libre dia y nanan, e ta net un siman prome cu scol ta bay start tambe, dus e muchanan tin oportunidad pa asina ki nan prome cu nan bay scol, nan bin goza all out na Ling and Sons. Mene nos a bisa Minnie y Mickey tey, ke men nan no tin cu bay Disney, Disney ta bin te na Aruba pa asina ki nan bin deleita nan dia. Y mene nos ta bisa, e ta un evento cu nos ta haci y nos ke mantene gratis. Lian Sons si mi ta kere binti aña caba organisando e evento aki. Mi por bisa y tur aña nos ta purba di trece algo diferente. Den e ultimo añanan nos a trece e water slide tambe, pa asina ki nan muchanan por refresca, nan por pasa dushi na e evento aki. Hopi nice. Oriana, bo invitacion pa e muchanan, ya cu bo tambe ta bay tey. Yes. Ocho di augustus, kòrda bin full famia, di dies ora mainta e ta bai kuminsá te tres ora di atardi, hink'é den schedule di telefòn, kòrda bin pasa un great dia na Lee Sons Food Market. Hopi nice. Shownan un biaha mas, dia ocho di augustus, un djasabra di dies or di mainta pa tres or Ta un dia p'e muchanan por pasa rato hopi hopi dushi den forma gratis. Bin ku bo mayornan, naturalmente, preferibel pa mayornan tei na momento ku e muchanan tambe tei, pa nan tei huntu ku nan yunan i disfrutá i tin hopi wega, aktividatnan, hopi regalo i hopi sorpresa. Esei ta loke Lian Songs Food Market ta pone pa e komunidat di Aruba. Awor un pregunta di kaweta, paso bo sa ni dushi kuminda di bufé, no? Awor djadumingu ta ki ora pa ki ora ta? Djadumingu e bufé ta habri diesunor i mei, dus nan ta start ku e kuminda diesunor i mei i e ta habri te ku tres or di atardi. Ora nos sera. Dus i kòrda tur djadumingu tin e barbecue. Si bo no ta erá ta diesocho nobenta i sinku, bo ta haya bo loin ribs, bo tin bo maishi, bo tin bo aros òf batata, dus nan tin un bon mix einan tur. Djadomingo tin barbecue na e food buffet area. Hopi bon. Shownan danki pa tei. Exito y pasenshi ku e muchanan. Hopi danki. Nos ta kla pa asina ki nan hasi muchanan kontento. Nos ta sigui pusha pa e ta un exito manera semper. Danki. Tur kos bon. Ta Marlene Maduro y tambe Oriana Tilman, karanan di Lee and Sons ku awe a bin di bishita serka nos aki den studio pa kombersá y invitá abo tambe Huntu ku bo yu pa un evento gratis dia ocho di augustus ku ta e Kids Fest na Lee and Sons. Paskel, nos ta bay sigui. Like and share rumannan paso tin premio awe. Mira nan aki. Ticketnan di Bingo Aruba. Ticketnan di Lotto pa awe ku mañan. Mañan ta premio riba un miyon. Un miyon 250,000. Buscuchi Festival. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes. E tapa kora tambe ta riba mesa. I tambe e stempelnan pa bingo. Cupsnan di 24 ora. Standnan pa telefon. I tambe bo ta haya bo Buscuchi Festival. Bo no por pèrdè. Asina ta like and share. Anto Tres ganadó ta bay tin di tres kai serbes, pero ora nos saca ganadó aki rato, e prome cu bin ta escoge loke ke kier. Ke men, un di nan tin un macutu regalo di style di Christmas in July di Bingo Aruba. Pasobra Bingo Aruba tin Christmas in July. Y temporada di Christmas bo ta haya hopi macutu di Pascu. Anto awor aki Bingo Aruba a pone un macutu tambe. Anto un dje e macutu aki, ora nos saca e ganador, esun cu bin prome ta escoge si e ta bay cu su cerbes y su macutu hunto cune. Ke men bo ta haya bo cay cerbes I bo ta haya bo makuto, i bo ta haya bo dos paki buskuchi, i bo ta haya bo tekennan di Bingo Aruba, i bo ta haya bo stempel, i bo ta haya tambe loto. Ke men e premio ta meskos, solamente ta agregá un makuto di Bingo Aruba riba djere. Just like and share Facebook page di 24 ora ku Enfoke live na es momentonan aki. Pascal, nos ta bai over na e parti di limpiesa. Bo sa ku na Sandy Bible Abou ta tin un klousura exitoso, no Patrick? Di un summer camp. Sí, cero. Di summer camp. I 24 ora tabata tei un rato pasá den Canal di Sonor pa asina hasi e cobertura aki na Centro di Bario Playa Pabou ku e klousura ku un otro exito di nan summer camp 2026. Kenneth Simmons tabata tei i el a papia ku nos. Awe ta nos clausura di e summer camp cu nos a organisa e siman aki nana cu a cuminsa djaluna. Djaluna lo cuminsa cu nos a bay Butterfly Farm cu e muchanan. Djamars nos a bay Parke Arikok cu nan. Djarason nan a haya un trip na Philip Animal Garden. Ayera nan a tin un paden na Centrum Arte. Awe ta un dia pa nan have fun den den centro mes cu awa, splash, popcorn en candy corns enzovoorts. Dus gradecido pa e muchanan, mi ta kere nan ta pasando un un summer camp tremendo. Mi kier a gradeci Jen, nos projectleister na Centrum, cu a haci un tremendo trabou. Ke voluntarionan, su leisternan, nos tin voluntarionan cu a bin di afo. Cu a yuda nos hopi bon. Gradecido pa esey tambe. Mi ke gradeci tur nos sponsorsnan cu a contribui na e summer camp. Mi ta hopi gradecido pa nan ayudo y e muchanan ta super contento cu e support cu nos a haya haya di nan. Dus esey ta e parti cu mi kier a papia di djenti ki awe. Esei ta Kenneth Simmons ku ta papiando riba e klousura di un otro éksito di un summer camp ku tabata tin aya na Sint di Bario Blababou. Kenneth Simmons ta yu di nos, yu di Django. Romai, roman di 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 Robertje. Robertje. Ke men na Parse Django tambe. Parse tambe. Mientras tanto, dia djasabra, mañan, dia 25 di juli, ta bai tin un dia grandi pa Aruba. Esaki ta e dia grandi pa cuida Aruba. Ora ta papia di cuida Aruba, ta papia aki di un limpiesa nacional. Anto, laga nos trece algun dje puntonan dilanti cu ta importante pa nos trece caminda Prome Minister a mustra cu tur cos ta cla pa e dia grandi aki. Nos a reuni aki na e centro di desperdicio hunto cu algun di e stakeholdersnan hopi crucial pa locual ta trata e esfuerzo nacional cu nos ta bay haci mañan pa hunto nos cuida Aruba. Durante e simannan aki cu bin nos a traha sumamente duro pa haña tur e partnersnan den nos comunidad hunto pa nos tur enfoca ariba e dia importante aki cu lo ta mañan cu ta cuminsa caba di shete ora i mainta. Nos ta bai tin 26 sitio kaminda nos konsiudadanonan por hiba e sushi ku nan rekohé alrededor di nan kas, den nan bario, den nan kaya, na sentronan por ta di klupnan deportivo òf na áreanan di rekreashon. Tur esfuersonan ku nos ta skucha ku ta wòrdu tumá ta wòrdu sumamente apresiá i awe pará aki na sentro di desperdisio. Ta un di e promé lokashonnan ku nos a habri pa nos pueblo gratuitamente por trese e sushi durante shete dia den siman. Tabata algu hopi nesesario despues di siere di dòm i awo nos ta bai enfoká aun mas ariba un esfuerso pa huntu ku e komunidat aki nos duna atenshon na e limpiesa di nos komunidat, pero tambe un manera pa trese komunidat huntu. Ayera nos a reuní ku tur e koordinadornan ku mañan lo Bos e pueblo por encontra nan na e sitionan cu bo por deposita bo sushi. Nan a wordo a nan tambe a pone nan ora y djasabra disponibel pa e mesun causa comun aki. Awor ta keda na pueblo si si trata na separa bo sushi fe cas caba pa nos por tin un flow mas hopi posibel di saca mas sushi cu posibel y manda nan caminda nan ta pertenece cu ta na Ecotec. Den parti di Ecotec, manera nos ta, mañan ta bai tin e e proyecto di limpieza nacional, anto unda cu nos ke enfatisa cu pa pueblo por trece nan sushi mas separa posibel, pasobra asina ta yuda nos pa por tin e proceso por bai mas lihe. Por ehempel, nos ta pidi pa bosan por separa for di unda cu bosan ta, na cualkier localidad cu bosan ta, Pa separá, si bo ta bai tin blòki, bin kuné ful separá for di bo shushi. Si bo tin heru, spesialmente heru, trese separá. Tambe shushi, porque por ehèmpel bulky waste i tambe mata, trese nan separá. E ta bai yuda mas hopi mes pa nos por hasi proseso mas lihe. I tambe no trese, nos no ta bai aseptá nada di asbèst, nada di shushinan peligroso, bestia morto, niun di e tipo shushinan ei no por trese pa e proyekto akinan. Esei ta informashonnan pa loke ta e parti di limpiesa, esei ta den e área di Barcadera kaminda awor ki shete dia pa siman bo por benta bo sushi. Pero esun di mañan ta unu tur kaminda ku diferente baki i diferente kaminda den tur bario pa asina e limpiesa tuma lugar kompleto kompleto. Aki rato nos ta bai tin mas entrevistanan aki. Pero nos tin nos young reporters aki den studio na e momentonan aki pasobra Binticuater ora ta habrí huntu ku buki di pret, kaminda un página, un buki ku tin yená di informashon i naturalmente tambe ku tur esnan ku a partisipá den e buki di pret aki ta duna disponibilidat tambe pa e hóbennan den fakansi por yega serka un òf otro empresa ku tin un tim pa risibí nan i asina guia nan den un proseso riba loke e empresa ta hasi. Awel, bintikuater ora tambe ta den e e buki di pret i e muchanan mes por inskribí, solisitá si nan ta interesá pa bin un dia, pasa un dia kinan huntu ku nos. I esei ta netamente loke dos grupo di Hóbennan hasi. Awe ta tin ocho di nan, awor nos tin kuater aki den. Un rato pasá e otro kuaternan kaba di bai. Pero nos ta invitá nan, bo tin Sidilane, bo tin Elibel, bo tin Bode i tambe Celine. Tur ta serka nos, esaki ta e kuater muchanan ku den momentonan aki ta di bishita serka nos i nan ta bai konta nos un tiki kon a bai ku nan. Patrick? Bai, everything okay? Nan ta papia ingles, toch? Si. How was your day today? Um, good. Yes? Did you learn a lot? Yes. And What you- was the most important thing today for you? Mm, probably um, the recording a video myself. You did the recording yourself? Mm, well, not recording, but like. Wow, wow, wow. And you have a YouTube channel? Um, yes. What kind of YouTube channel you have? Um, a Pokemon YouTube channel. Why you, you, you make You like Pokemon? Um, yes, I collect the cards and I have been collecting for about two years. And you have a lot? Yes, if I'm correct to guess, it will be around two, no, 700. 700 Pokemon cards, okay. And you you had a, a nice day today today? Yeah. Yes? Abo ta papiamento? Mm, in English too. English. English too. And how was the day today? Good. They, they, they help you a lot here? Yeah. Okay. And um, Elibel. Yes? Tell us how was the day for you? Uh, I found it really interesting because we got to see all the different jobs people do here, and then we got to like record our own videos about different things, and now we're live. You follow Bookie di Pret? Yes. Was a good moment to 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 choose uh, maybe what you love, what you like. Yes. Yeah, definitely. And you have a YouTube channel too, or you have a, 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 a platform? Uh, yeah, I'm on Instagram and Facebook. And what are you doing there? I crochet, which is like a form of fiber art where you can make anything from plushies to hats, accessories, even clothing. And you sell them? Yes, I do. Okay. So you're going to be rich in a short time. Yes. Definitely. Y Sidilane, Mhm. how are you? Con bay? Bon. Bon? Con a pasa awe? Mira e microfoon pa bo. Papia cu nos. Bo ta papia di ki papiamento? Si. Tur cos a bay bon awe? Si. Con mi coleganan a trata bo? Hopi bon. Hopi bon? Ba Ba gusta? gusta? Si. Ki tur ba gusta? Ki ba haci? Kico nan a mustra bo? Um, nan a mustra nos con nos ta con nan ta reports, nan a mustra na nan a mustra nos e coleganan kico ta nan trabounan, kico nan ta haci y nos a hasta pa skirbi cosnan mane kico nos lo kier reports. Ok. E awoki ta kiko ta bai bira bo next den buki di pret? Bo ta bai sigui algun kos mas e dianan aki den vakansi? Si, mi a hasi hopi kos. Si? Unda tur bo a bai awo? Den dianan mi a bai post. Na post Aruba, si? Nan a siña bo kon ta prepara e kartanan? Ok. Mi a bai na spa i. Slime making y yen otro cosnan. Hopi bon. Y bo tur bo pasa dushi? Si. Hopi bon. Bo ta contento cu buki di pret? Si. Hopi bon. Na school bo haye? Um, si. Anto bo bay bladra den dje? Si. Bo mes a solicita of bo laga bo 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 mayornan yuda bo? Mi mayornan yuda mi. A yuda bo. Hopi nice. What will be next, your next your next trip Event. with Buki di Pret, the next event? Uh, tomorrow, actually, I have a horse riding thing where I'm taking care of horses for a day. Okay. Nice. You know, there's a lot to do, no, with horses, no? Yeah. It's not only feed the, the, the horse, but what he leaves, you have to take care of, the, of it too. Yes. Okay, the clean up everything. okay. That's what that will, that will be not so nice, no? I don't mind. You don't mind, no? Somebody I love has to do it. You love you, you love animals? Yes. That's nice. That's nice. Okay. Dank je pa nos. Thank you to be with us today. Mm -hmm. Enjoy your vacation. Yes. Yes. Relax. Have a nice day. Nice weekend. Thank you too. Enjoy. Thank you. Bye. Yo. Ayo. Bye bye. Sé que mucho na. Grupo di um, Buki di Pret ku ta kompañá nos awe un rato den Enfoke. Nos ta tin un grupo siman pasá, awe nos ta tin dos grupo, un parti mainta, un despues merdia. Muchanan ta disfrutá durante dianan di fakansi, konosiendo diferente instansia, pero tambe bintikuater ora kon e operashon ta bai ki den redakshon, notisia, edishon, tur e trabounan ku tin di hasi aki den. Ku un or mas 39 minuut nos tin ku informá ku awe den ora di mainta tambe a sosodé un aksidente laboral riba e tereno di Ecotec na Barcadera. Einan un persona lo un un ta kome e blòki grandi nan ku nan ta pone pa peso e Dje beton e grandi. Sí, e grandinan lo a kai riba un persona durante un aksidente laboral. E persona a kibra man i pia, ta interná na hospital i e diferente departamentonan di DTI etcetera ta investigando kon esaki sosodé i pa evitá ripetishon. Un kaso fasioso di kual e persona a resultá heridá pa kual nos a manda palabranan di pronto rekuperashon pa e E no ta un trahadó di Ecotec, ta un kontratista ku ta hasiendo un trabou riba e tereno i ku durante e trabounan awe den ora di mainta un di e e e lego blòk segun mi nan ta yama nan grandi lo a bin abou i a kai riba dje pa kual e ta interná na hospital. Otro informe ta ku den kuadro di e preparashonnan pa mañan pa e Dia Nashonal di Kuido, DTI ta hasi un operashon riba komunidat di Aruba pa partisipá aktivamente na e evento, pero ta kòrda tur hende si pa tene kuenta ku e reglanan. di seguridat. Gobièrnu i DTI ta apelá na komunidat pa pone seguridat promé durante Dia Nashonal di Kuida Aruba. Den kuadro di Dia Nashonal pa Kuida Aruba, DTI ta hasi un apelashon na tur siudadano pa tene debidamente kuenta ku nan seguridat personal durante aktividatnan di limpiesa den kas, den bario i den otro parti di nos isla. Richelle Dorotal, direktor interino di DTI, ta konta nos mas. Awe nos kier informa en cuanto e Dia Nacional pa Cuido pa Aruba. Nos ta kier haci e concientisacion di parti DTI pa locual cu ta trata e dia aki pa e aspectonan cu mester tene cuenta cu nan pa e parti di seguridad. Siguramente cada ciudadano lo por aporta mañan pa haci e parti aki di limpieza. I esaki ta konsistí na sowel na nan kas i tambe den barionan. Esaki ta tres kuné ku tòg wèl nos kier a konsientisá pa e siudadano tene kuenta ku e aspektonan di seguridat. Pasobra hopi bes nos no ta tene kuenta òf para keto na esaki. Lokualnan ku nos ta duna komo sugerensia mirando ku e ta un aktividat nashonal, públiko, ku mester tene kuenta tòg wèl ku e parti di PPE's. Nos ta yama nan persoonlijke beschermingsmiddelen, ta e partinan di siguridat ku bo lo bisti ekiponan pa tene kuenta ku e parti siguridat. Nos ta tuma komo ehèmpel, no bai hasi e trabounan bijvoorbeeld ku bo ta bisti ku un slòf. Bisti un sapato adekuado será. Nos ta usa hopi bia e parti safety shoes, pero sikiera nos lo bisa atendé ku un sapato será, ku ta un kèts, etc. Pa bo evitá dañonan hasí ku odor ku bo ta bezig ta hasiendo ku e parti di limpiesa. Tambe nos ta pidi hasi uso di e handschoennan tambe pa e partinan. Si bo ta traha ku palo, glas etc. Tambe tene kuenta e manera ku bo ta hasi uso di e parti di handschoennan i tambe tene kuenta ku e parti ku unda unda bo ta bai tira esakinan, kon bo ta deshasí di esakinan, si bo ta hinka den un sako e sako ta kibra etc. Tene kuenta ku por ta unda ku bo ta bai hib'é na e bakinan tambe ku esaki por ta ku e persona ku tin ku atendé kunele por sa kiko ta den e sako tambe si akaso bo a hinka un glas etc. Pa bo por hink'ele den un kaha algu mas duru ku bo ta evitá ku un schade ta wòrdu hasi na un otro persona. E otro parti ta tambe bo por hasi uso di veiligheidsbrillennan si bo tin mester di esaki pa hasi uso di djele tambe pa tene kuenta ku esei. Nos ta bisa tambe ta un dia hopi calor, tene cuenta ke parti di solo usa zonblok, hydrate hopi bon, bebe hopi awa. Nos veiligheidsverordening ta atende cu e seguridad di e trahador, pero riba e dia aki cada ciudadano tambe ta bay ta aportando y trahando na e bienestar di Aruba y pa e motibo tambe nos ta bisa tene cuenta cu e parti di transportacionnan di sushi, esnan cu ta hiba cu pick-up etc. Zorg pa bo tapa esakinan pa evitá pa nan kai na kaminda òf kai riba hasi daño na outonan di otro siudadanonan. Tene kuenta ku e diferente aspektonan. Si ta laga muchanan yuda, laga nan tambe bisti hanskun. Tene kuenta ku e muchanan wak rònt di bo ora ku bo ta hala e diferente aspekto, elementonan, pa nan no kai riba muchanan òf riba otro persona na nan pia. Tene e kamindanan ku bo tin ku kana limpi. Zorg ku si akaso bo ta bai atendé ku kímikonan òf algu ku bo no ta konosí kuné, ku bo tene kuenta ku e preokupashon di esaki, pasobra hopi biaha nos no no sa kiko tin den un hèmchi fèrf bijvoorbeeld, pero tene kuenta ku esakinan mester wòrdu atendí di un manera responsabel i tambe pa ora ku ta deshasí di esakinan. Nos ta bisa pa tene kuenta riba tur e aspektonan ku nos a menshoná, asina tin hopi mas aspekto, pero nos a nombra e aspektonan básiko pa tene kuenta pa e parti di siguridat pa e parti di Dia Nashonal di mañan. Esei pues ta Richella Dorotal di DTI kaminda ku ta bisa ku tur hende por partisipá pero tene kuenta i hasi boso bèst pa mantené seguridat na promé lugá. Bisti bo hanskun, bisti safety shoes etcetera pa evitá ku pa bai hasi un kos bon ata bo mes haña bo den problema. A bira un or mas 45 minuut. Y asina tambe nos tin mas informacion y caminda cu e kier mira mas hoben participa. Flow di Isla ta uni n'e proyecto Ban Cuida Aruba, number shete. Y esaki tabata un grupo activo como influencer consistiendo di diferente hoben. Y nan tambe a bishita Primer Minister entre otro y tur cos ta enfoca na graba un video, intercambia idea cu e mandatario y presenta n'e iniciativa. Flow di Isla. Anos di Flow di Isla, anto nos ta invita bosonan tur pa ban haci Aruba limpi djasabra awo. Peace! Bon, nos a sinti hopi great pa e prome iniciativa di por a sinta cune, combersa y tambe nos a presenta un proyecto di Flow di Isla, nos proyecto cu nos lo kier a colabora den futuro cu gobierno y nos ta masha agradecido na e oportunidad di Prome Minister. E ta zona bon pasobra al final di dia Aruba ta chiquito, nos ta anos tin nos mes, dus mas uní nos ta, mas nos yuda otro, mas ta mihó pa Aruba y poco poco nos ta keda bay dilanti den tur manera, den limpieza, den mantencion, den tur cos, dus e ta zona algo hopi leuk, algo positivo y algo cu ta yuda henter pueblo di Aruba. Ya e ta great paso na final di dia nos ta e futuro di nos isla y nos tin cu mantene nos isla limpi pasobra na final di dia esaki ta nos cas. I nos tin ku mantené nos kas limpi. Mi ta haña ta bon inisiativa loke ta yuda nos Aruba pa limpia Aruba tambe komo nos komunidat nos ta uni hunto pa nos hasi Aruba limpi. E ta importante pa nos generashon paso al final di dia nos ta bai ta e futuro di mañan, anto si anos mes no tuma inisiativa di mantené nos isla, Mañan nos lo tin un isla yená ku sushi, anto esei ta importante pa nos mantené nos isla limpi. Di parti Flow di Isla nos kier invitá tur e hóbennan pa asina ban un rato, duna man shete pa dos pa asina hasi Aruba limpi, pa nos tin un isla limpi pa nos tur, pa nos futuro i al final di dia ta nos mes bai gosa di un isla limpi. Esei pues ta e parti aki flow di mi. Ya, flow di mi. Ala trae control bo mesa. Tu kopo pasa. Mientras tanto, Seter NV tambe ta uni pa Dia di Cuida Aruba. Seter a informa cu tambe lo participa activamente mañan djasabra shete ora di mainta pa dos ora di merdia durante e accion un pa Ban Cuida Aruba. Setar lo tin bakinan poni ku nan lo patronisá na seis diferente lugá, ocho diferente lugá. Kaminda ku nos ta papiando di kuater baki pa kada lugá, ku ta 32 baki ku Setar lo patronisá. Na e mesun momento Setar ta apoyando e kampaña importante aki pa dia 25 di juli henter Aruba sali ku mensahenan ku probablemente bosnan ta risibiendo via di e telefon tambe. Nos ta hopi hopi gradisido. pa esey y awe nos ta hopi contento di ta para hunto cu señor Roland aki pa anuncia e detayesnan di e apoyo di Setar y na mes momento pa gradicie tambe p'esey y hunto cu señor Daniel di CD Aruba tin un cantidad di companianan cu ta respondiendo cu ke yuda cu hende of cu e yuda mercancia tur cos cu kier yuda cune na mercancia. Nos ta dirigi nan pa sede Aruba cu lo ta hopi hende cu kier duna handschoen, otronan cu kier duna refresco, awa of cualkier otro forma. Nos ta contribui tambe pa diferente forma, pero un di nan sigur ta pa avisa tur nos clientenan ke manda un mensahe, djaluna, djamars nos ta manda mensahe caba y djabièrnè nos ta recorda Aruba pa no lubida e dia cu ta djasabra pa nan contribui, pasobra esaki ta un meta hopi importante pa Aruba. Kon nos ta wak komo Seitar? Komo Seitar nos ta traha konforme loke nos ta yama un framework di ESG. Nos ta wòri ku environmental, environment, sustainability, purba ta full sustainable i tambe e governance kon nos ta drei den nos kompania i nos relashon ku públiko i stakeholdersnan di Aruba. Nos a krea diferente sitio den kolaborashon ku City Inspector na unda nos ta buska gruponan ku na unda voluntarionan ta bai traha huntu riba un sitio spesífiko. Na e momento aki nos a haya basta reakshon kaba. Nos tin tres sitio ku ainda mester di ayudo, kual ta mas na San Nicolas i Brazil i Curacabai Zuid. Dus si tin kompanianan ku ta interesá pa adoptá un sitio, un di e tresnan por kontakt nos na sede Aruba. Of por contact nos tambe ariba plataforma di arubavolunteers dot org e nan por registra tambe. Pero yama sede nos tin tur e informacion. Como doño di compania cu no a nace na Aruba nos no ta haciendo mucho. Ke men mi ke encurasha tur nos paisano, hende wak mi a averigua na Camara di Comercio 50% di companianan ta di persona cu no a naci na Aruba. Esey ta hopi. Nos tin cu gradici locual nos tin awo paso mayoria di nos a bin man bashi. Awo nos tin algo. Ke men esey ta un manera di duna bisa danki. Ke men ban haci algo pa Aruba, nos mes ta wailing pa duna tur e glofnan necesario cu mester. No worry ke cantidad y. Mi ta kere si nos tur uni nos por hasi mas pa e bunita pais aki ku a duna nos hopi. Esei pues ta preparacionnan andando pa loke ta bira dia di pa cuida Aruba cu ta mañan djasabra for di shete or di mainta pa dos or di merdia. Siman pasá a tuma lugar un reunion cu varios miembronan di prensa Pero Speed cu Patrick no a haña e invitacion. Ta kere cu e email a keda pega of e WhatsApp no a pasa. Pero na cas di Rocco Chong, parlamentario di partido mep, a manda yama miembronan di prensa liga n'e partido mep pa yuda nan pa crea un poco caos den e pais aki. Claro, e esunnan cu a bay Ya bo sa kilan ta caba ta ta medianan cu durante shete aña y mei di mep a fiesta y awoki nan nan ta sinti falta di e fiesta y a reuni y dje-nan a instrui kico ta bay haci ke Rocochon tin hopi gana di bira ministro di husticia bek ta ripara cu e veld di husticia no kere Y aparentemente djeinan a sali un instruccion na e medianan pa bay causa problema y fo, anto publica cu Robert Candelaria ta bay bira ministro di husticia ora cu Arthur Dowers bira prome ministro y pa causa un problema den avp pa e parlamentarionan por rabia y bira un guera. Y esey ta locual cu nan ta purbando. Ma ripara ku no tur e medianan ku ta tei, mi sa presis ken tur a a partisipá i kiko tur nan a papia i kuantu plaka nan a pidi tambe na na e frakshon di mep. Pasobra e promé frakshon di mep tabata kere manera un kos free, Gratis. un free ride. Sí. Pero nan a bisa no, si bo kier bo nos publiká kos manera boso kier òf nos kier bo kier nos yuda bosnan, e tin un preis. Tin un preis. I awoki e Aparentemente e e stichting di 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 fractie di mep no tin e e fondo ni. Mi no sa si nan ta bai na seka papa pa wak si papa por los poko sen ke el a gana den ocho aña ke el a strika den tur e overheids NV nan y gobierno pa por yuda pero m'a comprende ku e plaka un be yega ainda pero ya kaba por lo menos un di e medianan a kuminsa publika ku aha Candelaria ta e e siguiente ministro di husticia Romanan No tin niun desishon den avp ainda ni ken ta bira lider ni ken ta bira prome ministro. Mike Eman a expresa su deseo, e ta bisa cu e ta mira den Wendrick Cecilia un un yu politico y un mucha homber cu prospecto cu e ta mir'e como e tin material pa e por traha cune y bira e siguiente lider di partido avp. Nos ta consciente cu a trece Dòkter Tico Croes, ex lider di avp, ex ministro, ex parlamentario, pa bin brinda sosten na señor Wendrick Cecilia pa pa steune den e caminda, e trayecto pa bira lider. Mike Eman mes a ofrece cu ora e baha na september proximo cu e lo dedica atencion, mas atencion na sostene Wendrick Cecilia pa bira lider di avp. Pero ken na prome di januari lo bira minister president no tin un desishon ainda. Klaro, bo puntra mi, mi tambe ta bisa bo. Kaya ta papia ku Arthur Dowers ta e kandidato preferí, pero mi ta kere tambe e kandidato mihó prepará n'e momento aki pa tuma e funshon di minister president. den e dos añanan ku ta keda ainda di e gobernashon aki. Pero no ta un ko ku avp por disidí su so. Klaro e ta un desishon i un puesto ku ta di partido avp, pero bo tin ku tene kuenta ku Gerlin Cruz. Lo bo tin ku bai seka futuro bis'é nos tin voornemens, nos tin pensá di apuntá Dowers. Bosnan ta di akuerdo ku Dowers? Pasobra e ta bai bira e presidente di e ministerraad. Ke men bo mester tin partisipashon tambe di futuro den esaki. E ora ken ta bai tuma e trabou di Dowers? Niun desishon no a kai. Kisas Dowers a bisa no, mi ta bai kombiná mi ròl di minister president ku minister di hustisia. Nos no sa si gobernador lo lo aseptá esei, pero e no ta un e no ta un diskushon ni un desishon ainda. Ta algu ku partido avp lo tin ku disidí den e siguiente lunanan ora ku bin e e kongreso. Pa asina prome partijraad tin ku tuma desishon, despues bai kongreso pa tur e miembronan di partido vota pa e lider nobo. Si ta un hende so lo postula pa lider òf lo tin mas, tende ta habrí. Ultimo bia ku ta tin elekshon pa lider di avp, nos ta kòrda Mike Eman a bai huntu ku defunto Mary Wever Laclay tambe partisipá komo lider. Klaro, obviamente Mike Eman a gana. Ke men e bia aki por ta Ta Wendrick Cecilia so ta bai, pero por ta Marlon Sneek tambe ta bai. Marlon Sneek tambe tin interes pa e puesto di lider di avp, ke men kisas e por bira un un race entre esnan ku ta den partido, kisas por bin otro hende tambe postula, ey mi tambe ke bai pa lider. Bo no sa, pero dia 26 di sèptèmber e Congreso aki lo tuma lugar y e dia ey lo nos sa si tin un solo candidato, si tin mas, si e ta bay pa aclamacion, si e ta bay pa voto, tur esey ta bay ta e dia ey. Pero pa nos bisa Rocco Chong trankilo, e siguiente reunion cu bo haci cu e bo miembro di prensa corda riba nos, pasobra aunke nos no t'ey, nos tabata ei tòg. Pasobra e e tentákulonan di bintikuater ora ta bai hopi mas leu ku bosnan ta kere. Ke men no sa presis e reunion sekreto aki ku e medianan awor tur esnan ka bai awor ki ofisialmente ta medianan ligá na mep. Pasobra si bo no ker a bai Si bo no ta interesá pa kangasaya di mep, e ora bo no mester a bai. Pero tin hende a bai bisa, no, mi a bai djis pa skucha. No, bo a bai pasobra bosnan ta ambishoná pa bosnan por kobra sèn i bosnan di unda e sèn a bin. Ta sèn ku nan a hòrta durante shete aña i mei, awor bosnan ke kobr'é pa bosnan por sigui ven, purba venená e pueblo, trese problema. Nan promé afsprak ku Rocochon a bin kuné den e reunion sekreto, ku no ta sekreto pa bintikuater ora, ku nan a tende ku medionan di komunikashon ligá na mep ta pa ban kousa problema den avp, anto e pone ku Candelaria ta bira minister di hustisia pa pa ta tal parlamentario rabia, pasobra nan a skucha den parlamento ku tal parlamentario tambe ke bira minister di hustisia, otro Parlamentario ke bira otro tipo di minister. Rumannan, boso mester tin pasenshi. Ta sinti ku mep ta desesperá i nan ta purá pa pa kousa un problema aki. Ruman, suave. E no ta bai ta un desishon di Rokochon. Rokochon tin otro desishonnan pa tuma i mi ta kere e mester dediká mas atenshon na e desaster ke el a bai laga atras. Puntra kualkier polis Unda cuerpo policial ta awe y unda ta ta ocho aña pasa. Un unda prison ta awe, dia ke la ko, ke la e tabata directeur, e sa dolor paden y pafó, el a bira minister, no haci nada. Check cu brandweer, con nan ta. Check cu Ministerio Publico, cu awe ta bisa nan nan tin personal. Corte, bo por pasa departamento pa departamento di husticia. De ke ben Rocco Chong ta minister di asuntonan social. Nos tin menos choler awe of nos tin mas? Puntra bo mes esei. I mi men, anto abo ta bai purba mete, purba yega na media. Mi ta kòrda tempu di mep e no ta papia ku bintikuater ora. Nos koleganan ta bai, no, mi no ta papia ku bintikuater ora. En ta gusta media, en ta gusta prensa. Awo e ta bon bon ku bintikuater ora. Awo si bo ta kore yama e medianan ligá na mep, anto bisa nan, ey, esaki ta e afsprak. Keme awo Rocco Chong ta dirigí algun medio di komunikashon na Aruba, kiko ta pone, kiko no ta pone, anto ofresé nan sèn. Ta kiko esei, rumannan? I men, ami no sa. Tin kos por den shelu i na Aruba. Mientras tanto, den otro tópiko, bon papia di kona mas mas alegre, eh, Encura lo rindi homenahe na historia y cultura di Brasil. Manera ta conoci, dentro di poco ta bay tuma lugar e festival Cantica di Caya. Ta tuma lugar dia 25 di juli, cu ta mañan, na Centro di Bario Brasil. Y Encura a prepara dos tumba nobo pa inspira riba historia identidad y cultura di Aruba. Mi ta participando djasabra awo dia 25 di juli hunto cu mi agrupacion Encura den e festival Cantica di Caya. Conta mi un tiki over di komposishon, areglista, kon yama e kanshon? Si, mi kanshon ta un kanshon dediká na e mata di Brazil. Si Aruba konosé historia di e mata di Brazil, hopi aña pasá, na aña diesocho binti sinku, el a wòrdu praktikamente ranká for di Aruba. Anto mi ta bai konta e historia di e mata di Brazil. Dus e ta un tumba hopi kayente, hopi dushi. Dus mi ta invitá tur hende yega Brazil pa bo skucha e storia di e mata di Brazil i pa bo balia huntu ku nos. E título di mi kansion ta Palo Duro! Of no Ingura? E idea tras di esaki ta ku e mata di Brazil ta un mata fuerte, un mata ku a wòrdu ranká for di nos hopi aña pasá na aña diesocho binti sinku, pero ku ta e tronkon di nos kultura, ku ta e base. I bo ta mira tambe ku kultura ta biba, a nase den Brazil i nos ta bibele den e temporada di Brazil. Dus esei ta e inhoud di mi kantika i nos ta kla, nos ta ready p'e. Dus Aruba! Mi ta invitá bo. Esaki ta un kantika dediká tambe na Mama Bernadina Grovel, ku manera nos sa a kanta hopi kantika, manera nèt un tiki reski. Anto el a siña nos hende muhé ku ta kanta i biba pa kultura, pa no tene miedu, zòrg pa bo tin kurashi, biba bo kultura i kanta pa bo kultura. I esei ta loke mi ta bai hasi djasabra. Esaki ta un tronkon di kanshon. Un tronkon di kanshon pa nos kultura. Asina ta yega Sentro di Bario Brazil pasobra e ambiente ta bai ta Banda number kuater ku Encura! E biaha aki tambe mi ta bai participa un biaha mas pa e festival di Cantica di Caya. Mi ta invita henter Aruba pa asisti djasabra awo na Centro di Bario Brazil unda cu ta bai tin sorpresanan grandi pasobra e aña aki mirando cu cuanto cantidad di cantante cu ta bai competi pa e festival aki anto e aña aki nan mi ta bayendo cu Encura. Anto wanta duro shona pasobra encura ta basha ta bin basha djasabra awor. Mi compositor ta Richard Tatu Quant, anto areglista ta Muki cu ta Muki ta director di di e banda Incura, anto naturalmente hunto cu e coro cu e musiconan cu ta musiconan tambe existentenan musiconan cu ta ya cu sa caba di e parti di e festival aki ke men nos ta bin cu un dushi tumba. Bo yama canción? Paloma hiba e mensahe. Prome biaha bo ta participa? No. Mi a participa, mi tin dieseis aña caba ta participa den e e trayectoria di e cultura di Aruba cu ta trata di Brasil. Mi tabata forma parti di hopi grupo di Tipico caba. Mi ta mi a participa tambe den Gran Dama Cultural, por cierto mi ta Gran Dama Cultural 2022. Y tambe m'a participa tres aña pasa, m'a sali tercer lugar den e festival di Cantica di Caya. Basha e cura! Kape Palo maishi duro. kape. Kon yama e palo duro? Palo duro yama e Palo kantika di duro. Julissa Hoeverts. E ta bai kanta un kanshon dediká na e mata di Brazil. Anto e e yama Palo duro. Palo duro. Un kanshon spesial dediká na Alá de Lorbe. Alá. Tene kuenta. El machetazo dominicano. Nos a informá tambe ku grupo di boluntario El Mar Bria Hunto lo aktivá den e bario di Brazil partisipando den e akshon di limpiesa en konekshon ku Dia Nashonal di Kuida Aruba. Komo patrosinadó ofisial di Dia di Brazil, grupo boluntario di El Mar ta prepará pa e bario pa e gran selebrashon folklóriko. Esaki ta en kolaborashon ku Gobièrnu di Aruba i Sede Aruba. E grupo di boluntario di El Mar Tambe a aktivá mesora pa nan ta bai dediká hopi tempu i nan nan tempu boluntario pa yuda hasi trabounan i akshonnan den e bario di Brazil ku por sierto mañan tambe tin e kon e festival durante oranan di anochi. A bira dos or mas kuater minuut ora eksakto akinan den studio. Mientras tanto awe nos kier a manda un saludo special, un saludo special pa tur nos siguidornan aya na Kibaima, e cas di cuido. Bo sa unda e cas di FCCA ta na Kibaima? Awel, awe nos ta manda un saludo pa nan pasobra tur dia nan ta claba Mane bolo preto na bruid pa sigui nos noticiero. Y nos ta aprecia esaki masha masha hopi mes. E ta e wijk di FCCA den area di Kibaima pa bou di ex drive-in nanan. Eynan ta caminda cu nos hende dushi nan ta y ta sigui nos. tur dia. Un saludo, un abraso y desea bosnan un dushi fin di siman. E pa nos continua mi kier acorda bo tambe cu Aruba Water Park ta warda riba bo y pa asina bo disfruta di vakantie. Djesun Water Slide, e localnan ta paga bintisinco, e no residente ta paga bintisinco dollar, bintisinco forin pa local y bo por disfruta di tur loke nan tin aya na Aruba Water Park. Tambe Wendy's ta corda bo cu ta momento bo pasa for Shetori Mainta busca bo desayuno y awor aki tambe pasa busca bo Baba Yaga Combo cu ta e wrap, e batata cu e refresco pa binti florin. Y te cu no di marduga nan ta habri pa bo pasa nan drive thru trankil si bo ta desea. Marichi Printing, shirtnan ta warda bo, tur size tur color, cantidad cu bo key ta print loke cu bo kier. Preparando tambe no lubida riba ocho di augustus caminda ta bay tin e actividad di Lian Songs cu ta e Kids Fest di dies ora di mainta pa tres ora dja tardi. Di mucha sabra ta cay ocho di augustus. PKF ta cla pa yuda bo cu tur loke ta bo situacion di negoshi pa loke ta legal services, audit services, financial statements. Ora bon nos ta simplifica bo finansa pa bo por concentra riba bo exito. Dos ochenta, sero nuebe nobenta ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan awe. Y nos ta un caminda pa e tributo, caminda Dinova, Groove Masters, Ataniro, Nos cu Nos lo tey, pero tambe Gio 93 cu Jimmy Doran, Clark Zalm, Louis Llano y Tico Libiey. Marina Pirata ta habi dos or, no lubida bin come dushi. Entrante dos or caba, bo por bin na Marina Pirata bin saboria bo cuminda. Pop Pop Market ta San Nicolas mañan 25 di juli. Nan ta warda bo di nuebe or di mainta pa dos or djatardi na Plaza Lolita cu live entertainment y tambe hopi producto local, cabrito, carni porco, juice natural, Boli, kos dushi, diferente obra di man, nos ta warda bo. Dino Jumper muchanan, Kids Corner, bin, nos ta warda riba bo. Vrolijk Enterprises ta drecha airco di bo auto, si bo tin problema ku airco di auto, tuma kontakto ku shete kuater un, binti ocho, trinta i un. Bo ta trese bo auto mainta, atardi bo ta haye. Oxi Plus na Botica Santa Cruz, bo por kumpr'é i bo ta haya extra sample. I bo tin chèns di gana un barbecue grill tambe. Esei ta Oxi Plus, rèk bo bida, biba bon, sin preshon, sin suku, etsetera, etsetera. Aru Parking ta invitá bo bin shòp den playa pa loke ta e temporada di materialnan ku bo mester, paña pa pa skol skol aña eskolar nobo, bin serka nos. Bin den playa, bin shop, Aru Parke ta warda bo ku nan parkeervak, bo ta paga na un parkeermeter i bo por para den tur parkeervak ku nan tin aki na playa. Basta bo tempo ta on i ta kuadra ku e number di bo auto. Aruba tambe, Elmar ta korda bo ku ta bai tin hopi kalor i bo ta sinti e kalor pasobra ya e airco nan ta forsa pa fria. Anteor ei mi kier a bisa bo ku ta bon pa bo subi e pagina di tempo di kalor. Temporada di calor temporadadicalor.com y cla bo ta pa bo haya mas informacion. Primito, abo tin problema cu cacalaca, formiga, raton, djaca? Awel no ta problema, Primito Pest Control ta yuda bo pa haya e insecticidanan aki pa caba tur e problema di insectonan. Bin seca nos na nos kiosko pariba di Nagico of Subway na Dakota y nos ta yuda bo. Tambe Hunter Security. Tin servisionan di sekuridat pa hotel, pa banko, pa kondominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services, shete kuater un, sero un sinkuenta i sinku ta e number di telefon. Nos grandinan prepará paso dia 31 di yüli ta e dia di pago pa e luna di ougùstùs. Promé ku ougùstùs ya e plaka tei. Esnan ku ke partisipá den e temporada di kultural di Brazil ku a ranka sali, Bo por partisipá den Parada di Lanterna dia kuater di sèptèmber i Parada Folklor Kultural dia seis di sèptèmber. Bo por kontakta mi telefon sinku seis sero, seis ocho shete seis òf sinku nove dos, ochenta i un trinta i sinku i ta kosta tres shen i sinkuenta sin kostura i sinku shen ku kostura pa bo partisipá den e paradanan ku ta bai tin. Un ora i mei kaba, school break, movie time a ranka sali, kaminda muchanan bo por hiba nan fo'i un ora i mei bai mira Toy Story 5, Illuminations, Minions and Monsters, Moana i Spider-Man. Ta pelikulanan ku bo por bai mira huntu ku e muchanan den temporada di fakansi desde un ora i mei kaba. Awe, mañan, djadumingu, ful den siman tambe. I ademas di esei tin tambe pelikulanan manera The Odyssey, Evil Dead Burn. y otro peliculanan tambe y tene cuenta cu dia 26 di juli ta bay tin e Grand Prix, e Grand Prix F1 riba djadomingo cuminsando for di nuebor caba. Kieskamp ainda bo ta na tempo pa inscribi di 4 pa 6 aña, 7 pa 12 aña, 13 pa 17 aña, 50 florin e ta costa y e ta for di 9 or y mainta pa 2 or di dia 3 pa 7 di augustus na YNZ Montessori, Janus Montessori High School. Esaki ta Number di telefon pa mas informashon ta dos ochenta sero sero bintisinko, sinku seis nuebe seis ocho shete un. E ta kosta sinkuenta florin. Bo ta pasa na MFA i paga esaki, MFA na Santa Cruz. The Real Deal ta kla pa loke ta e Destroyer Racing, pa loke ta e evento grandi ku nan ta bai tin dia 28, 29 i 30. Prepara bo. Hopi felisidat, hopi adrenalina. E ganadónan di nos. Di nos like and share awe ta Freddy Rodriguez, Gloria Jones y Anthony Hendriquez. Ke men si abo, si abo conoce Freddy Rodriguez, manera bo ta wak e riba su display, si bo conoce Gloria Jones, si bo conoce Anthony Hendriquez, ante ora ey bisa nan cu nan a gana like and share di Enfoke riba 24 ora su plataforma y nos ta invita nan pa nan pasa aki na Laex Building, Wilhelminastraat, subi trabe bin ariba, bin busca bo premio. Kimen esun cu yega prome ta haya adicional su macuto di Christmas in July di Bingo Aruba. Kimen bo ta haya esey tambe. Pues bin busca bo premio. Freddy Rodriguez, Gloria Jones, Anthony Henriquez, kada un ta haya su tapa kòrá, kada un ta haya su envelòp ku tekentnan pa Mini Mega Plus i Loto 5 pa mañan, Cupsnan, Festival Buskuchi di Lesatex i asina di diferente otro kos mas ku nos tin, entre otro e kaha serbes Balashi i tambe un di nan su ku bin promé Ta bai tambe ke makuto di Pasco di Christmas in July di e Bingo Aruba ku ta bai kosta 20 florin pa partisipá, pero bo tin chèns di gana 10,000, 2,000 i hopi premio mas na 1,000 florin. Bo konosé nan, bisa nan bin buska nan premio. Aruba danki! Nos ta topa mañan ku Dios su poder, no, djaluna ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Bai poko poko, nos ta stima boso tur. Sunchi dushi pa bosnan y bai poco poco. Imaginá nos isla den union, unda grandi i chikito ta forma un solo pueblo, sin importá nos diferensianan, uní pa un solo meta, nos Aruba limpi. Awor ta e momento, 25 di juli kada un di nos por duna nos mihor na nos kas, pa mi, pa bo, pa nos tur. Ban cuida Aruba. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon cu sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta shen cincuenta awe. E mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur.